From the Conference Center in Salt Lake City, Utah. Nā roto atu i te pū ʻāmuiraʻa i Rotomi i Utah, teie te tuhaʻa ʻōpureraʻa nō te avatea Tāpati, nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻēperēra a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo, nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia, e nā te pupu hīmene nō te fare menemene i Temple Square, i haʻapaʻo mai i te pehe nō te tuhaʻa ʻōpureraʻa. Faʻaterehia teie haʻapurororaʻa e te taiete Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻi tāpiriraʻa, e ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o te faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te peretiteni Henry B. Eyring, te tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua o te ʻĒtārētia, e arataʻi i teie tuhaʻa ʻōpureraʻa. Brothers and sisters, te mau taeaʻe, te mau tuahine, maeva ia ʻoutou i te tuhaʻa ʻōpureraʻa nō te avatea Tāpati, nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻēperēra a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Nā te peretiteni Russell M. Nelson e peretiteni i teie ʻāmuiraʻa, e ʻua ani mai iāʻu ʻia arataʻi i teie tuhaʻa ʻōpureraʻa. Tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha i te mau mero o te ʻĒtārētia, e i te mau hoa nā te mau vāhi atoʻa tei ʻāmui mai i roto i teie mau faʻanahoraʻa, nā roto i te rātio, te ʻāfata teata, te natirara ʻaore rā te haʻapurororaʻa peʻe ʻūtari. Te hīmene nō teie tuhaʻa ʻōpureraʻa, nā te pupu hīmene ia a te fare menemene nō Temple Square, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Mack Wilberg, e a Ryan Murphy, e nā te taeaʻe Brian Mathias i te hāmonia. E ʻiriti mai te pupu hīmene i teie pureraʻa i te hīmene, ʻA ʻoaʻoa na, e Ariʻi te Fatu. I muri mai, hōroʻa mai te pure e Elder John A. McCune nō te Hituʻahuru. Our dear eternal Heavenly Father, E tō mātou Metua here i te ao ra, tē ʻī mai nei mātou i mua iā ʻoe, mā te haʻehaʻa, māuruuru nei nō tā ʻoe here, te here o tā ʻoe Tamaiti, te tumu hoʻi mātou e ʻoaʻoa ai nō tāna tāraʻehara. Māuruuru atoʻa nō te mau perofeta ora, e tā rātou i faʻaroʻo, tā mātou i faʻaroʻo iho nei. Faʻaea ʻoe i piʻi iho ia mātou i teie nei hora. Pure nei mātou iā ʻoe, ʻia faʻaʻite mātou i tō mātou here iā ʻoe e tā ʻoe Tamaiti. E te mau taʻata atoʻa e faʻaʻati nei ia mātou. Tō mātou taʻata tupu, tō mātou fētiʻi. Tauturu ia mātou ʻia riro ei pipi maitaʻi aʻe. I te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. We will now be pleased to hear I teie nei, e faʻaroʻo mai tātou i te Peretiteni Dallin H. Oaks, te tauturu hōʻē i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua. E peʻehia mai ʻoia e te Peretiteni M. Russell Ballard, te peretiteni mono nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. I muri mai i te Peretiteni Ballard, e hīmene mai te pupu hīmene, Tē maere nei au. E i muri iho, e faʻaroʻo mai tātou iā Elder Ronald Rasband, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo, e iā Elder Vern P. Stanfill, nō te 70. We believe in Christ. Tē tiʻaturi nei tātou i te Metia. E mero nō te ʻĒtārētia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei, tē haʻamori nei tātou iāna, e tē peʻe nei i tāna mau haʻapiʻiraʻa i roto i te mau Pāpaʻiraʻa Moʻa. Nā mua aʻe i te hiʻaraʻa, ʻua paraparau ʻāfaro tiʻa tō tātou Metua i te ao ra iā Atamu e ʻo Eva. I muri mai, ʻua faʻaʻite mai te Metua i tāna Tamaiti fānau tahi ʻo Ietu Metia, tei Faʻaora, ei Faʻaora e ei tāraʻehara nō tātou, e ʻua faʻaue mai ia tātou ʻia faʻaroʻo iāna. ʻIa au i teie hiʻoraʻa, tē parau nei tātou ē, te mau parau i roto i te Pāpaʻiraʻa Moʻa tei faʻahitihia e te Atua, ʻaore rā nā te Fatu, fātata ia i te mau taime atoʻa e mau parau nā Iehova, tō tātou Fatu tiʻafaʻahou ʻo Ietu Metia. ʻUa hōroʻahia mai te mau Pāpaʻiraʻa Moʻa nō te arataʻi i tō tātou oraraʻa. Mai tā te perofeta Nephi i haʻapiʻi ia tātou, e tiʻa ia tātou ʻia rave i te faʻaʻamuʻa i te mau parau a te Metia. Inaha hoʻi, e faʻaʻite te mau parau a te Metia ia ʻoutou i te mau mea tā ʻoutou e tiʻa ʻia rave. Te rahiraʻa o te mau Pāpaʻiraʻa Moʻa, e faʻaʻite ra i te mau tāviniraʻa a Ietu i te tāhuti nei, e mau faʻataʻaraʻa ia nō niʻa i te mau mea tāna i rave. Tāʻu parau poroʻi i teie mahana, nō niʻa ia i te tahi mau parau a tō tātou Faʻaora. Tāna ia i parau. E mau parau tei pāpaʻihia i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, tae noa atu i te mau parau faʻaʻuruhia tā Iotefa Temita i ʻāpiti mai, e i roto atoʻa i te Buka a Moromona. Te rahiraʻa o te reira mau parau ʻua tūʻati ia i te ʻānairaʻa o te mau parau tā tō tātou Faʻaora i faʻahiti. ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau iā ʻoe, ʻia ʻore e te taʻata ʻia fānau i te pape e te vārua, e ʻore ʻoia e ō i te pātireia o te Atua ra. E ao tō tei hiaʻai e tō tei poiha i te parau tiʻa, e faʻaʻīhia hoʻi rātou i te Vārua Maitaʻi. E ao tō tei faʻatupu i te parau hau ra, e parauhia rātou ʻo te tamariʻi nā te Atua. ʻUa faʻaroʻo hoʻi ʻoutou ē, i parauhia mai te feiā tahito ra ē, ʻeiaha ʻoe e moihe uo. Tē parau atu nei rā vau iā ʻoutou, ʻo tē hiʻo noa atu i tā vetahi ʻē ra vahine, ei faʻatupu i te hinaʻaro, ʻua faʻaturi ia iāna i tōna iho ra ʻāʻau. ʻUa faʻaroʻo hoʻi ʻoutou ē i parauhia mai i tahito ra, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu, ʻe e riri atu i tō ʻenemi. Tē parau atu nei rā vau ia ʻoutou, e aroha atu i tō ʻoutou mau ʻenemi, e faʻaora atu i tei tuhi mai ia ʻoutou, e hāmani maitaʻi atu i te feiā riri mai ia ʻoutou, e pure hoʻi nō te feiā i parau ʻino mai, ʻe tei hāmani ʻino mai ia ʻoutou. ʻIa riro ʻoutou ei tamariʻi nā tō ʻoutou Metua i te ao ra. Tē faʻahiti nei hoʻi ʻoia i tōna mahana i niʻa i te ʻino ʻe te maitaʻi. ʻE tē haʻamaʻiri mai nei ʻoia i te ua i niʻa i te parautiʻa ʻe te parautiʻa ʻore. ʻIa faʻaʻore hoʻi ʻoutou i tā vetahi ʻē ra hapa, e faʻaʻore atoʻa mai tō ʻoutou Metua i te ao ra i tā ʻoutou. ʻIa ʻore rā ʻoutou i faʻaʻore i tā vetahi ʻē ra hapa, e ʻore atoʻa tō ʻoutou Metua e faʻaʻore mai i tā ʻoutou hapa. ʻĀhiri ʻoutou nō teie nei ao, e au mai teie nei ao i tōna iho. Nō te mea rā, e ʻere ʻoutou i tō teie nei ao, ʻo vau i māʻiti ia ʻoutou nō roto i teie nei ao, e riri mai ai teie nei ao ia ʻoutou. E mataana ra ʻoutou i te ʻimi i te patu i te pātireia o te Atua, ʻe i te haʻamau i te parautiʻa nāna, e ʻāmui-atoʻa-hia mai taua mau mea ra ia ʻoutou. ʻE te mau mea atoʻa tā ʻoutou i hinaʻaro ia vetahi ʻē ʻia rave ia ʻoutou na, e nā reira atoʻa atu ʻoutou ia rātou. ʻO tā te ture ïa ʻe tā te mau perofeta. E ara rā i te ʻorometua haʻavare, ʻo tē haere mai ia ʻoutou mā te huru o te māmoe ra, ʻāreʻa ʻo roto rā e ruto taehae ïa. E ʻite ʻoutou ia rātou i tō rātou hoturaʻa. Nō niʻa ānei te vine i te tātarāmoa i te pāfaʻiraʻa mai, ʻe te tute nō niʻa ānei i te motuʻu? E faʻahotu mai te mau rāʻau maitataʻi atoʻa i te huero maitaʻi, ʻe te mau rāʻau ʻiʻino rā, e faʻahotu mai ïa i te huero ʻiʻino. E ʻore te feiā e parau mai iāʻu ra ē, e te Fatu, e te Fatu, e hope pāʻatoʻa i te tae i te pātireia ra o te ao, ʻo te taʻata rā i haʻapaʻo i te hinaʻaro o tāʻu Metua i te ao ra. E haere mai ʻoutou iāʻu nei, e te feiā atoʻa i haʻarahi, ʻe tei teiaha i te hopoiʻa, ʻe nāʻu ʻoutou e faʻaora. ʻA rave mai tāʻu tūtō i niʻa ia ʻoutou, ʻe ʻia haʻapiʻihia ʻoutou e au, tē marū nei hoʻi au ʻe te haʻehaʻa o te ʻāʻau, ʻe e noaʻa hoʻi te ora i tō ʻoutou vārua. Tē marū nei hoʻi tāʻu tūtō, ʻe tē māmā nei hoʻi tāʻu hopoiʻa. ʻO te taʻata e hinaʻaro i te peʻe mai iāʻu, ʻa faʻaruʻe ʻoia iāna iho, e rave i tāna tātauro, ʻa peʻe mai iāʻu, peʻe mai iāʻu. E teie nei, te taʻata e rave i tāna tātauro, ʻo tei pātoʻi i te paieti ʻore atoʻa, ʻe te nounou atoʻa o teie nei ao, ʻa haʻapaʻo ai i tāʻu mau faʻaueraʻa. ʻA haʻapae i te ao nei, ʻe ʻa faʻaora i tō ʻoutou vārua. E aha hoʻi tā te taʻata faufaʻa, ʻia noaʻa iāna te taoʻa o teie nei ao, ʻia ʻere ʻoia i tōna ora? ʻAore rā, e aha tā te taʻata nei e ʻore e hōroʻa ei hoʻo i tōna iho ora? ʻO tē hinaʻaro maitaʻi i te haʻapaʻo i tōna ra hinaʻaro, e ʻite ïa i tāʻu e haʻapiʻi nei, e nā te Atua, e nāʻu iho. E parau atu hoʻi au ia ʻoutou, e ani, e noaʻa ïa ia ʻoutou, e ʻimi, e ʻitea ïa ia ʻoutou, e pātōtō atu, e ʻiritihia mai te ʻōpani ia ʻoutou. ʻO te feiā atoʻa hoʻi i ani ra, tē noaʻa ra ïa. ʻE ʻo tei ʻimi ra, tē ʻite ra ïa. ʻE ʻo tei pātōtō ra, ʻe tē ʻiritihia ra te ʻōpani iāna. E māmoe ʻē atu ā tāʻu, e ʻere i tō teie nei ʻāua. E arataʻi atoʻa mai au ia rātou e tiʻa ai. E faʻaroʻo mai hoʻi rātou i tōʻu reo, ʻia hōʻē aʻe nana e hōʻē aʻe hoʻi tiaʻi. ʻUa parau maira Ietu iāna, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa ʻe te ora. ʻO tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ʻoia e ora, e ora ïa. ʻE te taʻata ora atoʻa nei e faʻaroʻo iāʻu ra, e ʻore roa atu ïa e pohe. Te faʻaueraʻa rahi i roto i te ture, ʻoia hoʻi, hinaʻaro ʻoe i tō Atua ia Iehova mā tō ʻāʻau atoʻa, e mā tō vārua atoʻa, e mā tō manaʻo atoʻa. ʻO te ture mātāmua teie, e te hau i te rahi. E mai te reira atoʻa te piti, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu mai tō aroha ia ʻoe iho na. Te ture atoʻa e te mau perofeta, tei teie nei ā puʻe ture e piti nei. Tei iāna tāʻu ra parau, e ʻua haʻapaʻo ʻoia i taua parau ra, ʻoia tei hinaʻaro mai iāʻu, e tei hinaʻaro mai iāʻu ra, e herehia mai ʻoia e tāʻu Metua ra, e here hoʻi au iāna, e e faʻaʻite atu hoʻi au iāna iāʻu iho. E hau tāʻu e vaiiho ia ʻoutou nei. ʻO tōʻu nei hau tāʻu e hō atu nō ʻoutou. E ʻere mai tā tō te ao nei hōroʻa tāʻu hōroʻa ia ʻoutou. ʻEiaha e taiā tō ʻoutou ʻāʻau, ʻeiaha hoʻi e mataʻu. Teie tāʻu parau, ʻia aroha ʻoutou ia ʻoutou iho, mai iāʻu i aroha atu ia ʻoutou na. ʻA hiʻo mai na i tāʻu rima e tāʻu ʻāvae. ʻO vau mau ā, ʻa fāfā mai na ʻia ʻite. ʻAita ʻo te vārua e ʻiʻo e te ivi mai tōʻu nei, tā ʻoutou e hiʻo mai nei. I teie nei, ʻa haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa ʻei pipi, ʻa pāpetito atu ai ia rātou i roto i te iʻoa o te Metua, e nō te Tamaiti, e nō te Vārua Maitaʻi. Mai te haʻapiʻi atu ia rātou i te haʻapaʻo i te mau mea atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou na. E inaha, tei pīhaʻi atoʻa iho ā vau ia ʻoutou e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. I muri aʻe i tāna tau tāviniraʻa i roto i te fenua moʻa, ʻua fā mai Iesu Mesia i te feiā parautiʻa i niʻa i te fenua ʻAmerita. Teie te tahi o te mau parau tāna i parau atu i reira. Inaha, ʻo vau nei, ʻo Iesu Mesia, te Tamaiti a te Atua. Nāʻu i hāmani i te mau raʻi e te fenua nei, e te mau mea atoʻa i roto ra. Tei te Metua ra vau i te mātāmua ra, tei roto vau i te Metua, e tei roto te Metua iāʻu. E nā roto iāʻu nei, ʻua faʻahanahana te Metua i tōna iʻoa. ʻO vau te māramarama e te ora o te ao nei. ʻO vau te Arefa e te Ometa, e te matemehaʻi, e te faʻahopeʻa. ʻEiaha ʻoutou e pūpū faʻahou mai iāʻu nei i te tūtia hāmaniraʻa toto, ʻoia ia, ʻia faʻaʻorehia tā ʻoutou mau tūtia e tā ʻoutou mau ō tāʻauahi, e ʻore roa hoʻi au e fāriʻi faʻahou i tā ʻoutou mau tūtia e tā ʻoutou mau ō tāʻauahi. E pūpū mai ʻoutou iāʻu nei i te tūtia nō te ʻāʻau ʻoto e te vārua tātarahapa. E ʻo ʻoia ʻo tē haere mai iāʻu nei mā te ʻāʻau ʻoto e te vārua tātarahapa ra, ʻo tāʻu ia e pāpetito i te auahi e te Vārua Maitaʻi. Inaha, ʻua haere mai au i roto i te ao nei, nō te ʻāfaʻi mai i te faʻaoraraʻa i tō te ao nei, nō te faʻaora i tō te ao nei i tā rātou mau hara. E tē parau faʻahou atu nei au ia ʻoutou na, ʻia tātarahapa ʻoutou, e ʻia pāpetitohia i tōʻu ra iʻoa e tiʻa ai, e ʻia riro mai te hōʻē tamariʻi riʻi e tiʻa ai, e ʻia ʻore ra, e ʻore roa ia ʻoutou e fāriʻi i te pātireia o te Atua ra. Nō reira, tē hinaʻaro nei au ʻia maitaʻi roa ʻoutou, mai iāʻu nei, e tō ʻoutou Metua i te ao ra, e maitaʻi roa ra. ʻOia mau, ʻoia mau, tē parau atu nei au ia ʻoutou na, ʻia ara, e ʻia pure tāmau noa ʻo tē faʻahemahia ʻoutou e te tiaporo, e ʻo tē faʻatītīhia ʻoutou e ana. Nō reira, ʻia pure tāmau noa ʻoutou i te Metua nā roto i tōʻu ra iʻoa. Nō reira, te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave, e rave ia ʻoutou i te reira nā roto i tōʻu nei iʻoa. Nō reira, e piʻi ʻoutou i te ʻĒtārētia i tōʻu nei iʻoa. Inaha, ʻua hōroʻa atu au i tāʻu ʻevaneria ia ʻoutou. E ʻo teie te ʻevaneria tāʻu i hōroʻa atu ia ʻoutou, ʻoia hoʻi, ʻua haere mai au i roto i te ao nei nō te rave i te hinaʻaro o te Metua, nō te mea ʻua tono mai tōʻu Metua iāʻu. E ʻua tono mai tōʻu Metua iāʻu, ʻia faʻateiteihia vau i niʻa i te tātauro. E i muri iho i tōʻu faʻateiteiraʻahia i niʻa i te tātauro, ʻia tiʻa iāʻu ʻia ʻume mai i te mau taʻata atoʻa iāʻu nei, ʻia haʻavāhia nō tā rātou ra mau ʻohipa, mai te mea e mea maitaʻi te reira, e ʻaore rā mai te mea e mea ʻino te reira. I teie nei, ʻo teie te faʻaueraʻa. ʻA tātarahapa, ʻoutou pāʻatoʻa e te mau hopeʻa o te fenua nei, e haere mai iāʻu nei, e ʻa bāpetizohia i tōʻu nei iʻoa. ʻIa haʻamoʻahia ʻoutou nā roto i te fāriʻiraʻa i te Vārua Maitaʻi, ʻia tiʻa ia ʻoutou ʻia tiʻa mai ma te pōraʻo ʻore i mua iāʻu i te mahana hopeʻa ra. Tē tiʻaturi nei tātou i te Mesia. E ʻōpani au, nā roto i te mea tāna i parau e nāhea tātou ʻia ʻite e ʻia peʻe i tāna mau haʻapiʻiraʻa. Nā te Faʻaora, nā te Vārua Maitaʻi ra, ʻo tā te Metua e tono mai nā tōʻu nei iʻoa ra, nāna e haʻapiʻi mai ia ʻoutou i te mau mea atoʻa. E e faʻaʻite faʻahou mai hoʻi ia tātou ia ʻoutou i te mau parau atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou na. Tē faʻaʻite pāpū nei au i taua mau parau ra, i te iʻoa o Iesu Mesia ra. ʻĀmene. Thank you, Elder President Oaks. That was a beautiful reminder of the words of our Lord, whom we all love. As we remember this weekend, I teie hopeʻa hepetoma, tē haʻamanaʻo nei tātou i tō te Mesia tomoraʻa atu i roto ia Ierutarema, ma te hanahana nā mua aʻe i tōna tūtia tāraʻehara. Tē haʻamanaʻo nei au i tāna mau parau o te tiʻaturiraʻa e te tāmāhanahana, tei iāʻu nei te tiʻafaʻahouraʻa e te ora, ʻo tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, pohe noa ʻoia e ora ā ia. ʻUa here au iāna. Tē tiʻaturi nei au iāna. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻo ʻoia te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. ʻUa tāmāhanahana, e ʻua haʻapūai teie ʻiteraʻa pāpū iāʻu i te roaraʻa o nā matahiti e maha e te ʻāfa i maʻiri, mai te taime e pohe ai tāʻu vahine ʻo Barbara. Tē mihi nei au iāna. Pinepine au i te feruri i tō māua faʻaipoiporaʻa mure ʻore e tō māua oraraʻa ʻāmui. ʻUa faʻaʻite ana vau i te mea, nāhea māua i te fārereiraʻa mātāmua. E nāhea te haʻapiʻiraʻa i haʻapiʻi mai iāʻu e mea nāhea faʻaʻohipa i te hiʻopoʻaraʻa tāʻu i haʻapiʻi i te misiōni. ʻUa tītauhia iāʻu ʻia rave i te hōʻē hiʻopoʻaraʻa vitiviti, nō tōna nehenehe, nō tōna tuiroʻo e tē vai ra tāna tārena teimaha. ʻUa tupu ʻoiʻoi te māere i roto iāʻu nō te ʻōhie, nō te haʻafātata atu i pīhaʻi iho iāna. ʻUa faʻahiahia vau i tōna maitaʻi, ʻua ʻite au ē, ʻua tūʻati noa māua. ʻUa ʻarapae māua ʻo Barbara, e ʻua haʻamata e tō māua autāʻatiraʻa i te tupu i te rahi. ʻAita rā ʻoia i pāpū ē, e mea tano ānei ʻia faʻaipoipo iāʻu. ʻAita i navaʻi ʻia ʻite au, ʻua hinaʻaro rā ʻo Barbara ʻia ʻite nōna iho. ʻUa ʻite au ē, mai te mea e rave māua i te taime nō te haʻapae i te māʻa e nō te pure nō māua, e nehenehe ʻo Barbara e fāriʻi i te hōʻē haʻapāpūraʻa nō te raʻi mai. ʻAita māua i fārerei hōʻē aʻe hepetoma i te maoro. ʻIa nehenehe ia māua ʻia haʻapae i te māʻa e ʻia pure nō māua. Auē rā hoʻi, ʻua fāriʻi ʻoia e hōʻē ā haʻapāpūraʻa. Te toeʻa, ʻua ʻite hoʻi ʻoutou. I te poheraʻa o Barbara, ʻua tuʻu tā māua mau tamariʻi i niʻa i tōna ʻōfaʻi menema e rave rahi mau haʻapiʻiraʻa tā Barbara e hinaʻaro ʻia haʻamanaʻo rātou. Hōʻē o te reira, maori rā, te mau mea faufaʻa roa aʻe, ʻo te mau mea e vai maoro aʻe. I teie mahana e faʻaʻite atu vau, mai roto mai i tōʻu ʻāʻau, i te tahi mau mea tāʻu e feruri ra e mea faufaʻa roa. ʻA tahi, e mea faufaʻa roa te hōʻē autāʻatiraʻa e tō tātou Metua i te ao ra e tāna Tamaiti ʻo Iesu Mesia. E mea faufaʻa roa te reira autāʻatiraʻa i teie nei e nō te oraraʻa a muri atu. ʻA piti, te mau autāʻatiraʻa ʻutuāfare tei roto te reira i te mau mea faufaʻa roa aʻe. I te roaraʻa o tāʻu tāviniraʻa, ʻua haere vau e fārerei i te mau taʻata tei roʻohia i te ʻati o te nātura. E rave rahi tei taui i te vāhi, tei poʻia, tei riʻariʻa, Tē tītau ra rātou i te tauturu i te pae nō te rapaʻau maʻi, te māʻa e te nohoraʻa. Tē tītau atoʻa ra rātou tā rātou mau fētiʻi. ʻUa ʻite au ē, eʻita i te tahi pae e nehenehe e fāriʻi i te haʻamaitaʻiraʻa o te hōʻē ʻutuāfare fātata. Nō reira te parau, e parau vau i te fētiʻi ʻaʻano, te mau hoa, te mau ʻutuāfare o te pāroita ei fētiʻi. E mea faufaʻa terā mau tautāʻatiraʻa nō te ora maitaʻi o te pae feruriraʻa e te pae tino. E nehenehe atoʻa terā mau tautāʻatiraʻa e pūpū i te here, te ʻoaʻoa, te pūpou, te tāʻairaʻa e te hōʻē pupu taʻata. ʻUa riro te aupururaʻa i teie mau tautāʻatiraʻa faufaʻa ei māʻitiraʻa. Te māʻitiraʻa ʻia vai i roto i te hōʻē ʻutuāfare, tītau i te reira te faufaʻa, te here, te faʻaʻoromaʻi, te ʻāparauraʻa e te faʻaʻoreraʻa hapa. I te tahi taime, e nehenehe e tupu mai te tūʻatiraʻa ʻore e tātou e te tahi atu taʻata, e nehenehe rā tātou e rave i te reira mā te ʻore e faʻatupu i te au ʻore. I roto i te haʻamātauraʻa, i te faʻaipoiporaʻa, ʻaita tō tātou here e tupu, ʻaore rā e ʻore e tupu mai te huru ē, e taoʻa noa tātou i niʻa iho i te faʻanuʻunuʻuraʻa i te hōʻē haʻuti pere. E māʻiti tātou ʻia here ia tātou, e ʻia pāturu i te tahi e te tahi. E nā reira atoʻa tātou i roto i te tahi atu mau tautāʻatiraʻa ʻutuāfare, e te mau hoa. Te parau ra te poroʻi nō te ʻutuāfare ē, e faʻatiʻa te faʻanahoraʻa hanahana nō te ʻoaʻoa e te mau aufētiʻiraʻa ʻia vai tāmau noa i muri aʻe i te pohe. Te mau ʻōroʻa e te mau fafauraʻa moʻa e ravehia i roto i te mau hiero moʻa e faʻatiʻa ia te reira te mau taʻata ʻia hoʻi faʻahou i te Atua ra, e teie mau ʻutuāfare ʻia tāhōʻē a muri atu. Another thing that matters. Te tahi atu ʻohipa faufaʻa roa aʻe, ʻo te peʻeraʻa ia i te faʻaurua a te Vārua i roto i tō tātou mau tautāʻatiraʻa faufaʻa roa aʻe, i roto i tō tātou mau tūtavaraʻa nō te here i tō tātou mau taʻata tupu. ʻUa haʻapiʻi mai au i teie haʻapiʻiraʻa i roto i tāʻu tāviniraʻa ei ʻepisekōpo. I te hōʻē pō toʻetoʻe, te hiona e te maoro i te pō, ʻa faʻaruʻe au tāʻu piha tōroʻa nō te ʻepisekōpo, ʻua tupu mai ra te hōʻē manaʻo pūai i roto iāʻu nei, ʻia haere fārerei i te hōʻē vahine ivi rūʻau o te pāroita. ʻUa hiʻo vau i tāʻu ʻati hora 10 i te pō. Maoro roa paha. ʻUa faʻaoti au e haere vau e fārerei iāna i te poʻipoʻi aʻe, ʻeiaha rā e haʻafifi iāna i teie maororaʻa pō. ʻUa hoʻi au i te fare nā niʻa i tōʻu pereʻoʻo, e ʻua haere au taʻoto, terā rā, ʻua hurihuri noa vau i roto i tōʻu taʻoto. Nō te mea ʻua faʻatupu te Vārua i te huruhuru. I te poʻipoʻi aʻe, ʻua haere vau i tōna fare. Tāna tamāhine tei tiʻa mai i mua i te ʻōpani mā te taʻi. Auē, ʻepisekōpo ē, māuruuru te haereraʻa mai. ʻUa pohe ʻo māmā ā piti hora i maʻiri aʻe nei. ʻUa māuiui roa vau. ʻEita e moʻe iāʻu te manaʻo i roto i tōʻu ʻāʻau. ʻUa taʻi au, ʻo vai tei hau atu i te vahine ivi i te tiʻa tōna ʻepisekōpo ʻia tāpeʻa tōna rima, tāmāhanahana iāna e pēneiaʻe e hōroʻa i te hōʻē haʻamaitaʻiraʻa hopeʻa. ʻUa maʻiri au tāʻu rāveʻa, nō te mea ʻua feruri au i te ātea roa i taua faʻaururaʻa pūai a te Vārua. Mau taeaʻe, te mau tuahine, te feiā ʻāpī tamaroa, tamāhine, te mau tamariʻi Paraimere, tē faʻaʻite pāpū nei au ē, te peʻeraʻa i te muhumuhu a te Vārua, ʻo te hōʻē ia o te mau mea faufaʻa roa aʻe i roto i tō tātou mau tautāʻatiraʻa. I te hopeʻaraʻa, i teie hopeʻa hepetoma nō te Tāpati nō te ʻāmaʻa tāmara, tē faʻaʻite pāpū nei au ē, tē fāriu nei te Fatu ra, te faʻaʻite pāpūraʻa nō niʻa iāna, te tāviniraʻa iāna i roto atoʻa i te reira te mau mea faufaʻa roa aʻe. Te faʻaroʻo ia Iesu Mesia, ʻo te niu ia o tō tātou ʻiteraʻa pāpū. ʻO ʻiteraʻa pāpū ʻo te hōʻē ia faʻaʻiteraʻa, ʻaore rā hōʻē haʻapāpūraʻa i te parau mure ʻore tei neneʻihia e te Vārua Maitaʻi i niʻa i te mau māfatu, e te mau vārua o te taʻata hōʻē. ʻOia te pāpū nō Iesu Mesia tei hōroʻahia mai ʻe tei haʻapūaihia e te Vārua, e taui te reira i te oraraʻa, e taui tā tātou huru feruriraʻa, ʻe tō tātou oraraʻa. E faʻafāriu te hōʻē ʻiteraʻa pāpū ia tātou i niʻa i tō tātou Metua i te ao ra ʻe i niʻa i tāna Tamaiti hanahana. ʻUa haʻapiʻi ʻo Alama, inaha, tē faʻaʻite pāpū atu nei au ia ʻoutou ē, ʻua ʻite mau vau ē, e parau mau anaʻe teie mau mea, ʻo tāʻu i parau iho nei. ʻE i tō ʻoutou manaʻoraʻa, mea nāfea vau e ʻite ai te parau mau o te reira? Tē parau atu nei au ia ʻoutou na, ʻua faʻaʻitehia mai te reira iāʻu nei e te Vārua Moʻa o te Atua. Inaha hoʻi, ʻua haʻapae aʻenei au i te māʻa, ʻua pure aʻenei au e rave rahi mahana, ʻia ʻite au i te mau mea nōʻu iho. ʻE i teie nei, ʻua ʻite maitaʻi au ē, e parau mau ia. Nā te Fatu te Atua hoʻi i faʻaʻite mai i te reira iāʻu nei nā roto i tōna Vārua Moʻa. ʻEita e navaʻi te fāriʻiraʻa noa i te hōʻē ʻiteraʻa pāpū. ʻA tupu noa ai te reira i tō tātou ʻia rahi tō tātou faʻafāriuraʻa ia Iesu, e hinaʻaro ia tātou ʻia faʻaʻite pāpū nō niʻa iāna, tōna maitaʻi, tōna here, tōna hāmani maitaʻi. I roto i tā tātou mau pureraʻa, ʻiritiraʻa manaʻo, i te mau tāpati haʻapaeraʻa māʻa, e mea pinepine tātou i faʻaroʻo i te mau parau ē, tē māuruuru nei au, e mea au, nāʻu, hau atu i te parau ʻua ʻite au, ʻe tē tiʻaturi nei au. Tē ani manihini atu nei au ia ʻoutou ʻia haʻapinepine i tō ʻoutou ʻiteraʻa, faʻaʻite i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia. ʻA faʻaʻite pāpū i te mea tā ʻoutou i ʻite, tā mea tā ʻoutou i tiʻaturi, tā ʻoutou i fāriʻi, ʻeiaha nō te mau mea tā ʻoutou i māuruuru. ʻA faʻaʻite pāpū i tō ʻoutou iho mau ʻiteraʻa tei faʻahere ia ʻoutou i te Faʻaora, ʻia ora i tāna mau haʻapiʻiraʻa ʻe tāna mana faʻaora ʻe te faʻatupu i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Mai te mea e faʻaʻite ʻoutou i te ʻiteraʻa pāpū nō niʻa i te mea tā ʻoutou i ʻite, i fāriʻi, i haʻapāpū mai te Vārua i tō ʻoutou faʻaroʻo. E nā reira rātou nō te mea ʻua ʻite rātou, ʻua ʻite ʻoutou i te riroraʻa ei pipi hau nō te Mesia. E ʻite rātou i te auraʻa o te riroraʻa ei pipi nāna. Nā roto mai i te hōʻē ʻiteraʻa pāpū ʻateʻate i te hōʻē māfatu tauihia e nehenehe e ʻāfaʻihia e te mana o te Vārua Maitaʻi i roto i te māfatu o te mau taʻata tei ineine ʻia fāriʻi i te reira. Te feiā e fāriʻi i te hōʻē mea i muri aʻe i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū, e nehenehe ia rātou ʻia ani i te Fatu, nā roto i te pure, ʻia haʻapāpū mai i te reira mau parau tā ʻoutou i parau. I muri iho e nehenehe rātou e ʻite, nā roto ia rātou iho, te mau taeaʻe, te mau tuahine, faʻaʻite pāpū nei au, ʻua ʻite au ē, ʻo Iesu Mesia te Faʻaora, te tāraʻehara o te ao nei. Tē ora nei ʻoia, ʻo ʻoia te Tamaiti a te Atua tei tiʻa faʻahou. E nāna te ʻĒkālesia e faʻaterehia e tāna perofeta mau ʻāpōsetolo. Tē pure nei au ʻia tiʻa iāʻu i te hōʻē mahana ʻia haere atu i ʻō mai, ʻia haere e tōʻu ʻiteraʻa pāpū ma te ʻama maitaʻi. I roto i tāʻu tāviniraʻa, ʻua haʻapiʻi mai au ē, e mea faufaʻa roa aʻe tō tātou mau autāʻatiraʻa e tō tātou Metua i te ao ra e tāna Tamaiti here, tō tātou mau ʻutuāfare, tō tātou mau taʻata tupu. ʻIa tiʻa i te Vārua o te Fatu ʻia arataʻi ia tātou i roto i taua mau autāʻatiraʻa. ʻIa tiʻa ia tātou ʻia faʻaʻite pāpū i te mau mea faufaʻa roa aʻe, e tē vai maoro aʻe, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Today, as has, i teie mahana, mai tei parauhia tē ʻāmui nei tātou i te mau Teretetiano ʻati aʻe te ao nei nō te faʻahanahana ia Iesu Mesia i te Tāpati nō te mau ʻāmaʻa tamara. I te ārea 2000 matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua riro te Tāpati nō te ʻāmaʻa tamara ei ʻōmuaraʻa nō te hepetoma hopeʻa o te tāviniraʻa a Iesu Mesia i te tāhuti nei. ʻUa riro te reira ei hepetoma faufaʻa roa i roto i te ʻāʻamu o te taʻata nei. Te ʻohipa tei haʻamata nā roto i te faʻaararaʻa a Iesu ei Metua faufauhia i roto i tōna tomoraʻa hanahana i Ierutarema, ʻua hope ia te reira nā roto i tōna faʻatātauroraʻa e te tiʻafaʻahouraʻa. Nā roto i te faʻanahoraʻa hanahana, ʻua ʻōpani tōna tūtia tāraʻehara i tāna tāviniraʻa i te tāhuti nei, ʻa tiʻa ai hoʻi ia tātou ʻia ora i pīhaʻi iho i tō tātou Metua i te ao ra e a muri noa atu. Tē parau mai nei te mau pāpaʻiraʻa moʻa ia tātou ē, ʻua haʻamata te hepetoma nā roto i te tiʻaraʻa nā hōʻē taʻata i te mau ʻūputa o te ʻoire nō te hiʻo i te perofeta nō Natareta i Tarirea. ʻUa rave aʻera rātou i te ʻāmaʻa tamara, haere atura ʻia fārerei atu iāna, e ʻua piʻi atura Hōtana, ʻia ora na te ariʻi o ʻĪteraʻera, tei haere mai ma te iʻoa o te Fatu. Tē faʻahaʻamanaʻo mai nei te ʻāʻamu Pīpīria tahito ia tātou i roto i te hōʻē tere ʻohipa nā te ʻĒtārētia i Takoradi, Tana. Te vāhi faʻahiahia ʻua tae au i reira, i te Tāpati nō te ʻāmaʻa tamara. ʻUa tītauhia iāʻu ʻia vāhi te titi nō Takoradi, nō te faʻatiʻa i te titi nō Pintin, Tana. Teie mahana, ʻua hau i te 100,000 mero nō te ʻĒtārētia i Tana. Tē faʻariʻipōpō nei tātou i te ʻāviri i te ariʻi Gotse nō Accra, Ghana. Tei roto pū ʻoia ia tātou i teie mahana. I tōʻu fārereiraʻa i terā feiā moʻa, ʻua ʻite au i tō rātou here rahi e tō rātou itoito i mua i te Fatu. ʻUa parau au ia rātou ē, e here rahi tōʻu ia rātou, e ʻua here atoʻa te peretiteni o te ʻĒtārētia ia rātou. Haʻamanaʻo atura vau i te mau parau a te Faʻaora tei pāpaʻihia e Ioane, ʻia aroha ʻoutou ia ʻoutou iho mai iāʻu e aroha atu ia ʻoutou na. ʻUa faʻariro rātou i te reira ei ʻāmuiraʻa nō ʻua here au iā ʻoe. ʻA hiʻo ai au, mai niʻa mai e tae atu i raro i te mau ʻānaʻiraʻa o taua mau taeaʻe, mau tuahine here o tā rātou mau ʻutuāfare i roto i te fare pureraʻa, nehenehe au e ʻite i roto i tō rātou mau hōhoʻa mata i te māramarama e te ʻiteraʻa pāpū e te faʻaroʻo ia Iesu Mesia. ʻUa ʻite au i tō rātou hinaʻaro ʻia taiʻohia rātou ei tuhaʻa nō tāna ʻĒtārētia rahi. E ʻia hīmene te pupu hīmene e au ia i te mau merahi. Mai te Tāpati nō te ʻāmaʻa tamara i te tahito ra, e mau pipi teie nā Iesu Mesia tei putuputu mai nō te faʻahanahana iāna mai ia rātou i te mau ʻūputa o Ierutarema. Tei tuō mā te ʻāmaʻa tamara i roto i te rima. Hōtana, ʻia ora na ʻoe, tei haere mai ma te iʻoa o te Fatu. Tē faʻahanahana atoʻa na te mau mero o te ʻĒtārētia fātata mai i te Tāpati o te mau ʻāmaʻa tamara. ʻA paraparau ai au i niʻa i te terōno, ʻua ʻite atu vau ia rātou nā roto i te faʻamāramarama tē haere ra nā niʻa i te purūmu mā te ʻoaʻoa, mā te tāhirihiri i te ʻāmaʻa tamara i roto i tō rātou rima mai te huru riʻi i roto i teie hōhoʻa. Eʻita roa e moʻehia iāʻu te reira ʻohipa tātou pāʻatoʻa i te haʻamoriraʻa i te Ariʻi o te mau ariʻi i taua mahana ra. ʻUa faʻaitoito mai te Peretiteni Nelson ia tātou ʻia faʻariro i te Tāpati o taua ʻāmaʻa tamara ra ei mahana moʻa mau mā te haʻamanaʻo, ʻeiaha i te mau ʻāmaʻa tamara noa tei tāhirihirihia nō te faʻahanahana i te tomoraʻa o Iesu i roto ia Ierutarema, e haʻamanaʻo rā i tōna mau ʻapu rima. I muri iho, ʻua faʻahiti te Peretiteni Nelson ia Isaia tei parau i te fafauraʻa a te Faʻaora, eʻita rā ʻoe e moʻe iāʻu. Nā roto i te mau parau, inaha, ʻua haʻamau vau iā ʻoe i niʻa i tāʻu ʻapu rima. ʻUa ʻite roa te Fatu ē, e mea teimaha te huru tupuraʻa o te tāhuti nei. Tē faʻahaʻamanaʻo mai nei tōna mau pēpē ē, ʻua haere roa atu ʻoia i raro aʻe i te mau mea atoʻa, ʻia tiʻa hoʻi iāna, ʻia tauturu ia tātou, ʻia mau iāna tātou, e ʻia riro ei hiʻoraʻa nā tātou. E vai noa te Atua e pihaʻi iho iā ʻoe e a muri noa atu. E ʻere te Tāpati o te ʻāmaʻa tamara i te hōʻē noa ʻohipa i tupu, te tahi atu ʻāpiʻi ʻāmaʻa, te taiʻo mahana, te taime e te vāhi, te tomoraʻa hanahana o Iesu Mesia i Ierutarema e te mau ʻohipa i tupu i roto i terā hepetoma, tē faʻahōhoʻa ra ia i te reira i te haʻapiʻiraʻa tumu o tātou, tā tātou e nehenehe e faʻaʻohipa i roto i tō tātou oraraʻa. E hiʻo na tātou i te hōʻē tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tumu mure ʻore. Te mātāmua, te parau tohu. E hiʻoraʻa, ʻUa tohu te perofeta Zakaria nō te faufaʻa tahito i te tomoraʻa hanahana o Ietu Metia i Ierutarema, mā te faʻataʻa maitaʻi ē, e taʻuma ʻoia i niʻa i te hōʻē ʻāteni. ʻUa tohu Ietu i tōna tiʻafaʻahouraʻa, ʻa faʻaineine ai ʻoia ʻia tomo i roto i te ʻoire mā te parau ē: Inaha, tē haere nei tātou i Ierutarema, e tuʻuhia te Tamaiti a te taʻata nei i te feiā tahuʻa rarahi, e te mau papaʻi parau, e faʻahapa mai rātou iāna ʻia pohe. E tuʻu hoʻi i tāna i te ʻētene, ʻia tāhitohito ʻoia, e ʻia papaʻihia, e ʻia faʻatataurohia hoʻi, e tiʻa faʻahou mai rā ʻoia, ʻia tae i te ruʻi toru ra. Te piti, te hoaraʻa o te Vārua Maitaʻi. ʻUa haʻapiʻi mai Iotefa Temita, ʻaore roa e taʻata e ʻite ē, ʻo Ietu te Fatu maori rā ʻo tei parau i tā te Vārua Maitaʻi ra. ʻUa fafau te Faʻaora i tāna mau pipi i roto i te tāmāʻaraʻa hopeʻa i roto i te piha teitei, eʻita vau e vaiiho ʻōtare noa ia ʻoutou. E ʻere ʻo rātou anaʻe nō te faʻaherehere i te mau parau mau o te ʻevanelia i mua, e fāriʻi rā rātou i te hōroʻa rahi roa aʻe o te Vārua Maitaʻi nō te arataʻi ia rātou. E hau tāʻu e vaiiho ia ʻoutou nei, ʻo tōʻu nei hau tāʻu e hō atu nō ʻoutou. Tāna, e ʻere mai tā tō te ao nei e hōroʻa tāʻu hōroʻa ia ʻoutou. Nā roto i te hōroʻa o te Vārua Maitaʻi, e fāriʻi atoʻa tātou i taua haʻapāpūraʻa ra ē, e vai noa tōna Vārua i roto ia tātou, e nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e ʻite ai tātou i te parau mau, i te mau mea atoʻa ra. Te toru, te tiʻaraʻa pipi. Te tiʻaraʻa pipi mau, te mea mātāmua roa e te faufaʻa rahi, te hōʻē ia fafauraʻa pāpū, te haʻapaʻoraʻa i te mau ture mure ʻore, e te here i te Atua, mā te feʻa ʻore. Te nahoʻa taʻata tei faʻahanahana iāna nā roto i te mau ʻāmaʻa tāmara, ʻua ʻārue rātou iāna ei Metia, ʻo ʻōna mau ia te reira. ʻUa ʻumehia rātou iāna ra, tāna mau temeio, e tāna mau haʻapiʻiraʻa. Terā rā, ʻaita te reira haʻapoupou-raʻa i vai maoro nō te mau taʻata e rave rahi. Te tahi pae tei tuō nā mua aʻe Hōtana, ʻaita i maoro, ʻua fāriu, e ʻua tuō, e faʻatatauro atu iāna. Te maha, te tāraʻehara a Ietu Metia. I roto i tōna mau mahana hopeʻa i muri aʻe i te tāpati o te mau ʻāmaʻa tāmara, ʻua faʻaoti ʻoia i tōna tāraʻehara faʻahiahia, mai te māuiui o Tetemane tae atu i te faʻaʻooʻoraʻa o tōna tāmataraʻa, tōna hāmani-ʻino-raʻa-hia i niʻa i te tatauro, e tōna hunaraʻa i roto i te hōʻē menema tārahuhia. ʻAita terā i hope i reira. Mā te hanahana o tōna piʻiraʻa ei tāraʻehara nō te mau tamariʻi pāʻatoʻa a tōna Metua, e toru mahana i muri iho, ʻua haere mai ra ʻoia i rāpae i taua menema ra, ʻua tiʻa faʻahou mai tāna i tohu ra. Tē māuruuru tāmau rānei tātou i te tāraʻehara fāito ʻore o Ietu Metia? Tē ʻite rānei tātou i tōna mana tāmā i teie taime? Nō reira Ietu Metia te tumu e te hopeʻa o te faʻaoraraʻa i haere mai ai i Ierutarema nō te faʻaora ia tātou pāʻatoʻa. Tē haʻaputapū rānei teie mau parau a ʻArama ia ʻoutou? ʻUa ʻite ānei ʻoutou te tauiraʻa o tō ʻoutou ʻāʻau, e mai te mea ē ʻua tupu tō ʻoutou hinaʻaro ʻia hīmene i te hīmene nō te aroha faʻaora? Tē ui atu nei au ia ʻoutou ē, ʻua tiʻa ānei ia ʻoutou i te hinaʻaro i te reira i teie nei? Nehenehe mau tāʻu e parau ē, ʻua hīmene te pupu hīmene i Takorati i te hīmene nō te aroha faʻaora, i taua tāpati nō te ʻāmaʻa tāmara ra. I taua hepetoma ʻati ra o tāna tāviniraʻa i te fenua nei, ʻua hōroʻa mai Ietu Metia i te parabole nō nā paretenia 10. ʻUa haʻapiʻi ʻoia nō niʻa i tōna hoʻiraʻa mai i te feiā tei ineine nō te fāriʻi iāna. ʻEiaha mā te ʻāmaʻa tāmara i roto i tō rātou rima, mā te māramarama rā o te ʻevanelia i roto ia rātou. ʻUa faʻaʻohipa ʻoia i te hōhoʻa o te rāmepa faʻahaʻamahia e te veʻaveʻa, e te tahi atu hinu nō te tāpeʻa noa i te ʻama, ei faʻataʻaraʻa nō te hōʻē hinaʻaro ʻia haʻapaʻo i tōna mau haereʻa, tāna mau parau mau, e nō te faʻaʻite i tōna māramarama. ʻUa ʻite ʻoutou i te reira ʻāʻamu. Nā paretenia tino 10 o te mau mero ia o te ʻĒtārētia, e te tāne faʻaipoipo ʻo Ietu Metia ia. ʻUa rave aʻera nā paretenia tino 10 i tā rātou mau rāmepa, haere atu ra i fārerei i te tāne faʻaipoipo ʻāpī. E pae, e mea paʻari, ʻua ineine te hinu i roto i tā rātou rāmepa, e te tahi atu nō te faʻaherehere. E pae maʻamaʻa, e mea pōiri, ʻaita e hinu faʻaherehere. I te taeraʻa mai te faʻaipoipo, inaha tē haere mai nei te tāne faʻaipoipo ʻāpī, haere atu i fārerei atu iāna. Terā e pae mea paʻari, e ʻua fāriʻi hoʻi i te parau mau, ʻua rave hoʻi i te Vārua Maitaʻi, ei arataʻi i tō rātou. ʻUa ineine ia rātou, nō tō rātou ariʻi e tō rātou ra hōroʻa ture. ʻUa tāmata te tahi atu nā pae paretenia e pae i te ʻimi vitiviti i te mōrī, terā rā ʻua taere roa. ʻUa reva te taʻata ʻe ʻaita rātou. I tō rātou pātōtōraʻa mā te tāparu ʻia tomo i roto, pāhono maira te Fatu ē, ʻaore au i ʻite ia ʻoutou. ʻAhiri e parau mai ʻoia ia tātou ē, ʻaore au i ʻite ia ʻoutou, e aha ia tō tātou manaʻo? Mai teie nā pātini tino 10, terā rā, e hinu ānei tā tātou? Tē peʻapeʻa nei au nō rātou e mea iti roa tā rātou hinu. ʻUa pau roa tō rātou taime i roto i te mau haʻafifiraʻa o te ao nei nō te faʻaineine ia rātou. E roaʻa mai te hinu nā roto i te tiʻaturiraʻa ʻe te ʻohiparaʻa ʻia au i te mau parau tohu ʻe te mau parau a te mau perofeta, Peresideni Nelson hoʻi rā, tōna nā tauturu, ʻe te Tino 12 ʻĀpōsetolo. E faʻaʻī te hinu i tā tātou rāmepa ʻia faʻaroʻo anaʻe, ʻe ʻia putapū anaʻe tātou i te Vārua Maitaʻi, ʻe ʻia ʻohipa anaʻe tātou mai te au i te reira arataʻiraʻa. E maniʻi mai te hinu i roto i tō tātou ʻāʻau ʻia faʻaʻiteraʻa anaʻe tātou mau māʻitiraʻa, ʻe tē here nei tātou i te Fatu. Nō roto mai te hinu i te tātarahapa, ʻe i te ʻimiraʻa i te faʻaoraraʻa a te Tāraʻehara Iesu Mesia. Mai te mea tē ʻimi nei ʻoutou ʻia faʻaʻī i te mea tā te tahi mau taʻata e parau nei ē, e hōʻē tāpura nō te mau tāhitiraʻa, tāpura ʻohipa, teie ïa. ʻA fāriʻi i tā ʻoutou pātete i te hinu mai te pape ora a Iesu Mesia te huru, e faʻahōhoʻaraʻa hoʻi nō tōna oraraʻa ʻe nō tāna mau haʻapiʻiraʻa. ʻĀreʻa rā, te tāpaʻoraʻa i te hōʻē vāhi ātea roa, ʻaore rā te hōʻē ʻohipa faʻahiahia, eʻita te reira e vaiiho i tō ʻoutou vārua mā te hope roa ʻe te māuruuru, ʻāreʻa te haʻapaʻoraʻa i te haʻapiʻiraʻa tumu, te haʻapiʻiraʻa a Iesu Mesia, ʻoia ïa. Act on promptings of the Holy Ghost, become a true disciple, and seek the healing power of our Lord's atonement. Nā teie tāpura o te mau ʻohipa e rave, e arataʻi ia ʻoutou i te vāhi tā ʻoutou e haere, e hinaʻaro e haere, i tō ʻoutou Metua i te ao ra. ʻUa riro taua tāpati nō te mau ʻāmaʻa tāmara ra i Takorati nōʻu nei, ʻei ʻohipa taʻa ʻē mau, nō te mea, i roto vau i te hōʻē ʻāmuiraʻa haʻapaʻo maitaʻi o te mau taeaʻe, mau tuahine. ʻE tē hinaʻaro nei tōʻu ʻāʻau ʻe tōʻu vārua, mai tō ʻoutou atoʻa, ʻia tū vau, Hōtana i te Atua teitei. Noa atu ē, ʻaita tātou e tiʻa i te mau ʻūputa o Ierutarema i teie mahana mā te tāpeʻa i te ʻāmaʻa tāmara i roto i tō tātou rima, tē vai ra te tau mai te tohuhia i roto i te ʻĀpōtarupo, e feiā rahi roa, e ʻore roa e pau ʻia taiʻo, nō te mau fenua atoʻa, ʻe te mau ʻōpū atoʻa, ʻe te mau nūnaʻa atoʻa, ʻe te mau reo atoʻa, e tiʻa i mua i te terōno, ʻe i mua i te ʻĀrenio, mā te ʻahu teatea i te ʻahuraʻa, ʻe mā te ʻāmaʻa tāmara i tō rātou rima. Tē vaiiho atu nei au i tāʻu haʻamaitaʻiraʻa ʻei ʻāpōsetolo nā Iesu Mesia, ʻia faʻaitoito hoʻi ʻoutou ʻia ora i roto i te parau-tiʻa, ʻe ʻia tiʻa i rotopū i te mau taʻata, mā te ʻāmaʻa tāmara i roto i te rima, ʻo tē faʻaara i te Tamaiti a te Atua, te Tāraʻehara rahi nō tātou pāʻatoʻa. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. As a young boy, I learned to love. I tōʻu tamariʻiraʻa, mea au nāʻu te tauiraʻa rahi o te mau puʻe tau, ʻe te pae ʻapatoʻatoʻa nō Montana. Tāʻu au roa aʻe, ʻo te haʻapoheraʻa rāʻau ïa, te tau ʻoʻotiraʻa. E tiʻa i tōʻu ʻutuāfare, e pure hoʻi mātou e hoʻonahia tā mātou mau ʻāvaʻe ʻohiparaʻa pūai. Haʻapeʻapeʻa noa tōʻu nā metua i te huru o te reva, te maitaʻi o te mau ʻanimara i te mau faʻaʻapu, e rave rahi atu ā mea. ʻA paʻari ai au, ʻua taʻa roa atu ra iāʻu te rū o te reira, i te maitaʻi o te ʻoʻotiraʻa hoʻi mātou e ora ai. ʻUa haʻapiʻi mai tōʻu metua tāne iāʻu nō niʻa i te mau mātini ʻoʻoti huero. ʻUa hiʻo vau iāna i te tūraʻiraʻa i te mau mātini nā roto i te faʻaʻapu, tāpūraʻa i te hōʻē ʻāroa, e muri iho, te hiʻopoʻaraʻa i te mau mātini tāpū nō te haʻapāpū ē tei roto te rahiraʻa o te mau huero i te ʻāfata. ʻEiaha rā i rāpae, e tei faʻaruʻehia. ʻUa nā niʻa faʻahou ʻoia i te reira, e rave rahi taime, mā te faʻatano i te mātini i te mau taime atoʻa. ʻUa horo vau nā te hiti, mā te pāheru i te mau paʻa nā muri iho, ʻe ʻua faʻahuaʻite e aha te rave. I te mau māuruuru ra tōʻu pāpā i te faʻatanotanoraʻa, ʻua haere vau nā roto i te mau paʻa i raro, ʻe ʻua ʻite au i te tahi huero. ʻUa parau mai tōʻu mau pāpā, ʻua navaʻi noa mai terā, terā te maitaʻi o terā mātini. E maraʻa i terā mātini, ʻua feruri au i te ʻoreraʻa i oti maitaʻi roa te ʻoʻotiraʻa. I muri iti noa aʻe, i te pō, ʻua mātaʻitaʻi au i te mau tauatini tuana, te mau moʻora, te mau moʻora rātere, te tauraʻa mai i roto i te faʻaʻapu nō te tāmaʻa nō tō rātou tere roa i te pae ʻapatoʻa. ʻUa ʻamu rātou i te mau hue roto ē ʻo tā mātou ʻoʻotiraʻa ʻaita i oti maitaʻi roa. Nā te Atua i haʻamaitaʻi roa i te reira, e ʻaita te hue roa i moʻehia. Faʻahemara pinepine i roto i tō tātou ao, i roto i tō tātou ʻĒtārētia atoʻa, ʻia tapitapi nō niʻa i te maitaʻi roa ra. Faʻatupu te mau rāveʻa haʻaparareraʻa tōtiare, te mau tīaʻiraʻa tano ʻore, tā tātou iho hiʻoraʻa, e tātou iho i te manaʻo navaʻi ʻore. E ʻere tātou i te mea navaʻi roa, ʻeita roa atu te reira i haere. Tē vai atoʻa ra ʻo te ʻore e māramarama maitaʻi i te aniraʻa a te Faʻaora ʻia maitaʻi roa. ʻA haʻamanaʻo ē, e ʻere hōʻē ā huru te hinaʻaro ʻore i te hape, e te maitaʻi roa ra i roto i te Mesia. Tē tītau nei te hinaʻaro ʻore i te hape i te hōʻē faito noaʻa ʻore, e te faʻahepo ia tātou iho, nō te faʻaau i niʻa i te ia vetahi ʻē. Faʻatupu te reira i te manaʻo faʻahapa, te ahoaho. E faʻaātea ʻē, e faʻataʻa ʻē ia tātou iho. Te riroraʻa ei taʻata maitaʻi roa i roto i te Mesia e ʻohipa ʻē ia. E ʻohipa tau maoro. Arataʻihia nā roto i te here i te Vārua Maitaʻi, nō te riroraʻa mai te Faʻaora. ʻUa haʻamau pāpūhia te mau parau tumu e te hōʻē metua maitaʻi, e tē ʻite i te mau mea atoʻa, tei roto te mau fafauraʻa tei anihia tātou ʻia fāriʻi. E haʻamāmā te reira ia tātou i te teimaha o te manaʻo faʻahapa e te tiʻa ʻore. Mā te parau ē, ʻo vai tātou i te mata o te Atua. Noa atu e faʻaitoito te raveraʻa ia tātou e tū, ʻia riro mai ei taʻata maitaʻi aʻe, e faitohia ra tātou i tō tātou pūpūraʻa ia tātou iho i te Atua, e ʻitehia i roto i tā tātou mau tautoʻoraʻa nō te faʻaroʻo. ʻIa fāriʻi anaʻe tātou i te aniraʻa a te Faʻaora ʻia haere ana ra, e ʻite ʻoiʻoi tātou ē, nā vai tā tātou faʻaitoito noa ra, e nā te maitaʻi o te Faʻaora here e rave i te toeʻa. E nehenehe tātou e ʻite i te tupuraʻa te parau tumu i te faʻaʻamuraʻa te Faʻaora i nā pae tauatini. Hiʻo aʻera te mata o Ietu, ʻite atu ra ʻoia e tiʻaʻa rahi tē haere mai ra, parau atu ra ia Firipa, e hea tātou e hoʻo ai i te māʻa ei faʻaʻamuraʻa? Parau mai ra Firipa, e piti noa atu ā hānere te moni veo ʻia hoʻo i te māʻa, ʻeita roa e ravaʻi. ʻUa parau mai ra iāna te hōʻē pipi iāna, ʻo ʻAneterea, te taeaʻe o Timona Petero, e pae te hōʻē tamaiti nei pane, e piti hoʻi iʻa, e aha hoʻi te reira e ravaʻi ai? ʻAita ānei ʻoutou i ui aʻenei ē, e aha te manaʻo o te Faʻaora i niʻa i te tamaiti ʻāpī ʻo tei pūpū i te mea tāna i ʻite e mea navaʻi ʻore i mua i te ʻohipa rahi? ʻUa rave aʻera Ietu i nā pane ra, e oti aʻera i te haʻamaitaʻi, ʻua tuʻu atu i te mau pipi, e nā te mau pipi i tuʻu i te feiā i taʻoto i raro, e ʻua tuʻu atu ra hoʻi i te iʻa, e fiu anaʻe ihora rātou. Paʻiʻa roa aʻera rātou, ʻua parau atu ra ʻoia i tāna mau pipi, ʻa haʻaputu mai i te huʻahuʻa riʻi mau toeʻa ra, ʻeiaha te hōʻē vāhi iti ʻia faʻaruʻehia. Nā te Faʻaora i haʻamaitaʻi roa i te pūpūraʻa haʻehaʻa. I muri noa iho ʻua tono Ietu i tāna mau pipi nā niʻa i te pahi. ʻAita e maoro, tei niʻa rātou i te hōʻē miti pūai e te vero. ʻUa riʻariʻa roa rātou i tō rātou ʻiteraʻa i te hōʻē taʻata tūpāpaʻu i haere mai ra nā niʻa i te pape. ʻUa parau atu ra Ietu ia rātou i reira, nā ʻō atu ra, ʻa faʻaitoito, ʻo vau, ʻeiaha e mataʻu. ʻUa parau mai ra Petero iāna, nā ʻō mai ra, e te Fatu, ʻo ʻoe rā, e parau mai iāʻu ʻia haere atu vau iā ʻoe nā niʻa i te ʻare. Parau atu ra Ietu, ʻa haere mai. Tē raro atu ra Petero faʻaruʻe mai ra i te pahi, haere tiʻa atu ra iā Ietu ra nā niʻa i te ʻare. ʻIa ʻite ra ʻoia i te ʻūʻana o te mataʻi, mataʻu ihora, e te pāremo ra i raro, ʻua piʻi atu ra, e te Fatu, ʻia ora vau. ʻUa faʻatoro mai ra Ietu i tāna rima i reira, haru mai ra iāna, nā ʻō mai ra, e teie nei taʻata faʻaroʻo haraʻini ē, e aha ʻoe i mataʻu ai? Te mau taeaʻe, te mau tuahine, e ʻere paha teie te hopeʻaraʻa o tā rāua paraparauraʻa. Tē tiʻaturi nei au ē, ʻa hoʻi rāua i niʻa i te pahi, ʻua parau paha te Faʻaora i te hōʻē mea maitaʻi te huru. E Petero, ʻeiaha e mataʻu, e ʻeiaha e haʻapeʻapeʻa. ʻAhani ʻoe e nehenehe e hiʻo iā ʻoe iho mai tāʻu e hiʻo iā ʻoe. E iti mai ā tō ʻoe feʻaʻa, e rahi atu ā tō ʻoe faʻaroʻo. ʻUa here au iā ʻoe, e Petero iti ē, ʻua pou ʻoe i rāpae i te pahi. E mea maitaʻi tā ʻoe pūpūraʻa, e noa atu ʻua feʻaʻa ʻoe, tei reira noa iho ā vau nō te rave aʻe iā ʻoe mai roto mai te moana, e maitaʻi roa ia tā ʻoe pūpūraʻa. ʻUa haʻapiʻi te Elder Dieter Uchtdorf, tē tiʻaturi nei au e hinaʻaro te Faʻaora ia Ietu Mesia ʻia hiʻo ʻoutou, ʻia fāriʻi, ʻia ʻite ʻo ʻoia tō ʻoutou pūai. Nā roto i tāna tauturu, ʻaita e ʻōtiʻa nō te mau mea tā ʻoutou e nehenehe e rave. ʻAita hoʻi e ʻōtiʻa nō tō ʻoutou pūai. E hinaʻaro ʻoia ʻia hiʻo ʻoutou iā ʻoutou iho mai te huru tāna e hiʻo ra iā ʻoutou. E mea taʻa ʻē roa te reira i te huru tā te ao nei e hiʻo iā ʻoutou. E hōroʻa mai ʻoia i te mana i te rohirohi, e te feiā ʻaita e pūai e faʻarahi ʻoia i te pūai. tītau-roa-hia ia tātou e haʻamanaʻo ē, noa atu te navaʻi ʻore o tā tātou pūpūraʻa maitaʻi roa aʻe, e nehenehe tā te Faʻaora e haʻamaitaʻi roa i te reira. Noa atu te huru iti o tā tātou mau tautoʻoraʻa, ʻeiaha roa atu tātou e tiʻaturi ʻore i te mana o te Faʻaora. E nehenehe i te hōʻē parau ʻōhie, hāmani maitaʻi, te hōʻē fārereiraʻa poto, te hōʻē haʻapiʻiraʻa Paraimere e tāmāhanahana, e tāmarū i te ʻāʻau, e taui i te mau oraraʻa mure ʻore, nā roto i te tauturu a te Faʻaora. E nehenehe tā tātou mau tautoʻoraʻa ʻāruri e faʻatupu i te mau temeio, e nā roto i te reira, tei roto atu ra tātou i te hōʻē ʻoʻotiraʻa maitaʻi roa. Te mea pinepine, e tuʻuhia tātou i roto i te hōʻē vairaʻa, e ʻimi tātou i te nāʻea i niʻa atu ā. E manaʻo paha tātou eʻita te reira ʻohipa e maraʻa ia tātou, pēneiaʻe tē hiʻo ra tātou i te feiā nā muri ia tātou i te tāviniraʻa, e ʻua feruri ē, eʻita roa atu tātou e ʻaifāito. Te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻa hiʻo na te mau taʻata i muri mai iāʻu. Hōʻē ā tō tātou ʻati. Terā rā, ʻua haʻapiʻi mai au ē, e ʻere hōʻē ā huru te hinaʻaro ʻore i te hape, e te maitaʻi-roa-raʻa i roto i te Mesia. E ʻere hōʻē ā huru te faʻaauraʻa iāna i niʻa ia vetahi ʻē, te peʻeraʻa i te hiʻoraʻa. ʻIa faʻaau tātou ia tātou i niʻa ia vetahi ʻē, piti noa faʻahopeʻaraʻa, e hiʻo tātou ia tātou ei taʻata maitaʻi aʻe i te tahi atu taʻata, e faʻahapa ia rātou, e haʻavā ia rātou, ʻaore rā, e hiʻo mai tātou ei mea faufaʻa ʻore i mua ia vetahi ʻē. E mea varavara roa te ʻāpī ʻia faʻaau ia tātou iho i niʻa ia vetahi ʻē, ʻaita e faʻaitoitoraʻa. E nehenehe hoʻi te mau faʻaauraʻa e vāvāhi i te pae vārua. ʻAita atu ra rātou e fāriʻi i te tauturu pae vārua tei tītauhia. I te tahi atu pae, e nehenehe te peʻeraʻa i te hiʻoraʻa o te feiā faʻaʻite i te huru maitaʻitaʻi o te Mesia e riro i te mea ʻāʻapo i te faʻaitoito o te tauturu ia tātou ʻia riro ei pipi maitaʻi aʻe nō Iesu Mesia. ʻUa hōroʻa mai te Faʻaora i te hōhoʻa e peʻe, nā roto i te peʻeraʻa i te hiʻoraʻa o te Metua. ʻUa haʻapiʻi ʻoia ia Firipa, ʻo tōʻu nei hoʻi parahiraʻa i ʻō ʻoutou nei, e ʻaore ʻoe i ʻite iāʻu, e Firipa? ʻO tē hiʻo mai iāʻu ra, ʻua hiʻo ïa i te Metua. E aha hoʻi i parau mai ai ē, e faʻaʻite mai ia mātou i te Metua? Haʻapiʻi atoʻa atu ra, ʻāmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou, ʻo tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, e rave atoʻa ïa i teie nei mau ʻohipa tāʻu e rave nei. Noa atu te huru iti o tā tātou mau tautoʻoraʻa, mai te mea e ʻāʻau tae mau tō tātou, e faʻaʻohipa te Faʻaora ia tātou nō te rave i tāna ʻohipa. Mai te mea e faʻaitoito roa tātou i tei maraʻa ia tātou, mā te tiʻaturi iāna nō te rave i te toeʻa, e nehenehe tātou e riro ei tuhaʻa nō te mau temeio ʻa tiʻa ia tātou. ʻUa parau Elder J. Renlund, ʻaita e tītauhia te maitaʻi roa, terā rā, ʻua hinaʻaro mātou ia ʻoutou nō te mea te taʻata tē ineine ʻia rave, e mea rave ïa i te hōʻē mea. ʻUa parau te Peretiteni Nelson, mea au nā te Fatu te tūtavaraʻa. Tē tiʻa nei te Faʻaora nō te fāriʻi i tā tātou mau pūpūraʻa haʻehaʻa, nō te haʻamaitaʻi roa i te reira. Nā roto i te Mesia, ʻaita e ʻoʻotiraʻa, ʻaita e oti maitaʻi roa. Tītau-roa-hia tō tātou itoito nō te tiʻaturi ē, nō tō tātou, tōna maitaʻi, e tauturu ʻoia ia tātou, e faʻaora ʻoia ia tātou. E haʻamaitaʻi roa ʻoia i tā tātou mau tautoʻoraʻa. I roto i te parabole nō te taʻata ueue huero, tē parau nei Faʻaora nō te mau huero i roto i te repo maitaʻi. ʻUa faʻatupu 100, 60, 30. Tei roto pāʻatoʻa ïa i tāna ʻoʻotiraʻa maitaʻi roa. ʻUa parau te peropheta Moromoni, ʻoia ïa, ʻa haere mai te Mesia, e ʻia maitaʻi roa ʻoutou iāna, e mai te mea e haʻapae ʻoutou i te mau mea pāʻiti ʻore ra, e ʻia here atu i te Atua mā tō ʻoutou manaʻo, tō ʻoutou manaʻo atoʻa e te pūai atoʻa, i reira tē nā vai ai tōna ra maitaʻi nō ʻoutou. Te mau taeaʻe, te mau tuahine, nō te parau pāpū nei au nō te Mesia. Faʻaitoito roa anaʻe, e ʻia hōpoi mai tātou i te maraʻa ia tātou, e nā roto i te faʻaroʻo e tuʻu i tā tātou pūpūraʻa i tōna ʻāvae. Nā roto i tōna iʻoa, ʻo Iesu Mesia, tō tātou ʻOrometua. ʻĀmene. As directed. ʻIa faʻaarahia mai, e ʻāmui mai te ʻāmuiraʻa i te pupu hīmene, i te hīmene, Māʻitihia e te Atua ra. I muri mai i te hīmene, e faʻaroʻo mai tātou ia Elder W. Mark Bassett, nō te Hituʻahuru. E peʻehia mai ʻoia e Elder Ahmad S. Corbitt. Tei pāturuhia e Hituʻahuru Hui Mana Faʻatere Rahi inanahi avatea ra. E aʻo mai Elder David A. Bednar nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo ia tātou. This is the Sunday afternoon session of the 193rd. Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea tāpati nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻēperēra a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. As we have been reminded this Faʻahaʻamanaʻohia mai tātou i te poʻipoʻi ʻo te tāpati nō te ʻāmaʻa Tamara teie mahana, tāpaʻo i te tomoraʻa manuia rahi i roto i te ʻoire nō Ierutarema, e te haʻamataraʻa o te hepetoma moʻa. ʻOia hoʻi, tāna tāraʻehara rahi, tōna mamae rahi, te faʻatatauraʻa e te tiʻafaʻahouraʻa. Jesus Christ was fully engaged in his ministry when he received word from his dear friends Mary and Martha that their brother Lazarus was sick. Noa atu e mea rū te maʻi o Rātaro, ʻua parahi noa ihora te Fatu i taua vāhi ra e ruʻi piti. E muri aʻera, ʻua parau ʻoia i tāna mau pipi, mai haere ā tātou i Iudea. Hou ʻoia ʻa rātere atu ai i te nohoraʻa nō tōna mau hoa i Petania, ʻua parau pāpū atura Ietu ia rātou, ʻua taʻoto ʻo Rātaro. I tō Ietu tomoraʻa i Petania ra, e ʻa fārerei ai ʻoia ia Marita nā mua e ia Maria nō te peʻapeʻa paha o tōna tae-maoro-raʻa, ʻua faʻatau aroha atura rāua iāna mā te parau atu, e te Fatu, ʻāhiri ʻoe i ʻō nei, e ʻore e pohe tāʻu tuaʻane. Parau atoʻa atura Marita, ʻua hauʻa tēnā ana nō te ruʻi maha hoʻi teie. E tau mahana e maha faufaʻa roa teie nō Maria rāua ʻo Marita. ʻIa au i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, tē manaʻo nei e tahi pae ē, e faʻaea noa mai te vārua taʻata i roto i te tino i nā mahana e toru, e tē vai nei te tiʻaturiraʻa ē, e ora faʻahou mai ā te taʻata i pohe. ʻĀreʻa i te maharaʻa o te mahana, ʻua hope ia taua tiʻaturiraʻa. Perhaps because the body would begin to decay and stinketh. Tei te reira faito ʻoto rahi ʻo Maria rāua Marita tō Ietu ʻiteraʻa atu ia Maria i te ʻotoraʻa. ʻUʻuru ihora ʻoia e horuhoru atura tōna vārua. Nā ʻō atura, tei hea ʻoia i te vaihoraʻahia e ʻoutou? ʻUa nā ʻō mai rātou iāna, ʻa haere mai ā, ʻa hiʻo. Tei teie taime ʻa tiʻati ai Ietu i te menema, e ʻite atu ai tātou i te hōʻē o tāna mau temeio rahi. Nā mua roa, ʻua parau te Fatu, ʻa huri ʻē atu na i te ʻōfaʻi. I muri aʻe, haʻamaitaʻiraʻa i tōna metua ra, ʻua faʻateitei aʻera i tāna reo, ʻua piʻi atura ia, e Rātaro, ʻa haere mai i rāpae. ʻUa haere mai ra taua taʻata i pohe i rāpae, ʻua tāʻamuhia nā rima e nā ʻāvae. Mai iā Maria rāua Marita, e fārerei tātou i te mau fifi nō te oraraʻa tāhuti nei, te ʻoto e te paruparu. E tāmatahia tātou tātaʻitahi i te faʻaururaʻa i te pohe e te hōʻē taʻata tei herehia. E ʻitehia te mamae taʻata tātaʻitahi, ʻaore rā te maʻi tūʻino, te hōʻē mero ʻutuāfare tei herehia, te topatariraʻa, te ahoaho e te tahi atu mau maʻi nō te feruriraʻa, te mau fifi pae moni, te hoʻoraʻahia te hara. E te tahi taime, e ʻāpitihia mai teie mau fifi i te hepohepo rahi. ʻAita vau i taʻa ʻē atu. Mai ʻoutou, ʻua faʻaruru atoʻa vau i te mau tāmataraʻa e rave rahi o te oraraʻa. E arataʻihia vau i teie ʻāʻamu nō te Faʻaora i te haʻapiʻiraʻa nō roto mai te reira. I roto i tō tātou mau peʻapeʻa rahi aʻe, e ʻimi tātou i te Faʻaora, ʻaore rā, e ani tātou i te tauturu pūai i tō tātou Metua i te ao ra. Tē haʻapiʻi mai nei te ʻāʻamu nō Rātaro iā tātou i te mau parau tumu e tiʻa ʻia faʻaauhia i tō tātou iho oraraʻa, ʻa faʻaruru ai tātou i te mau tāmataraʻa. I tō te Faʻaora taeraʻa i Petania, ʻua pauroa te tiʻaturiraʻa ē, e ora faʻahou mai ʻo Rātaro, ʻua maʻiri hoʻi e maha ruʻi, e ʻua pohe ʻoia. I te tahi mau taime i roto i tō tātou mau tāmataraʻa, e riro tātou i te manaʻo ē, ʻua maoro roa te Mesia. ʻUa ʻite au mā te pāpū roa ē, ʻia haere tātou i mua mā te faʻaroʻo iā Iesu Mesia, e tae mai ia te ruʻi maha. E tiʻa mai ʻoia nō te tauturu iā tātou, e ʻaore rā nō te faʻaora faʻahou mai ʻoia iā tātou, tō tātou mau tiʻaturiraʻa. ʻUa fafau mai ʻoia, ʻeiaha e horuhoru i tō ʻoutou ʻāʻau. Eʻita vau e vaiiho ʻōtare noa iā ʻoutou, e hoʻi mai ā vau iā ʻoutou nei. I te tahi mau taime e au ra ē, eʻita ʻoia e haere mai iā tātou ra e tae roa atu i te taua maharaʻa o te mahana. E aha rā i maoro roa ai? Tē hōroʻa mai nei tō tātou Metua i te ao ra iā tātou e rave rahi ʻoaʻoaraʻa. ʻUa ʻite atoʻa rā ʻoia ē, e haʻapiʻi, e tupu tātou i te rahi, e pūai mai tātou nā roto i te faʻarururaʻa e te upoʻotiʻaraʻa i te mau tāmataraʻa tā tātou i tiʻa haere nei. ʻUa faʻaruru atoʻa te perofeta Iotefa Temita i te reira. Tē haʻamanaʻo ra ʻoutou i tāna tiʻaororaʻa, e te Atua, tei hea rā ʻoe? E tei hea rā te tiʻahapa o tē tāpoʻi nei i tō ʻoe vāhi tāpuniraʻa? E tāʻu tamaiti, ʻaore rā tamāhine, ʻia vai te hau i roto i tō ʻoe vārua, e vai poto noa tō ʻoe fifi e tō ʻoe mau ʻati. Te tahi atu haʻapiʻiraʻa nā roto mai i te ʻāʻamu nō Rātaro. When Jesus approached the tomb, he first said to those who were there, "Take ye away the stone." With the power that the Savior had, Nō te mana i mauhia e ana, ʻaita ānei i au iāna ʻia huri ʻē atu i te ʻōfaʻi? ʻĀreʻa rā, ʻua parau ʻoia i te feiā e vai ra i reira. ʻA huri ʻē atu i te ʻōfaʻi. ʻA piti, ʻua piʻi te Fatu mā te reo pūai, e Rātaro, ʻa haere mai i rāpae. ʻAita ānei i riro mai ei mea ʻumere rahi aʻe ʻahiri te Fatu i faʻatupu i teie temeio? So he would be immediately visible to the crowd when the stone was removed? Thirdly, ʻA toru, i tō Rātaro haereraʻa mai i rāpae, ʻua tāʻamuhia nā rima e nā ʻāvae, ʻua vehihia hoʻi te mata i te ʻahu. ʻUa parau atu ra Ietu iā rātou, ʻa tātara ʻē, ʻa tuʻu atu iāna ʻia haere na. ʻUa pāpū roa iāʻu ē, ʻua nehenehe te Fatu ʻia faʻahaere mai iā Rātaro e ʻia tiʻa mai i te ʻūputa mā te ʻahu māʻena. E aha te tumu nō te haʻafaufaʻaraʻa i teie mau mea? Hōʻē mea tūʻati i roto i nā mea e toru nei. ʻAita hoʻi te pūai mana o te Mesia i faʻaʻohipahia. Te mea i au i tāna mau pipi ʻia rave, ʻua faʻaue ʻoia iā rātou ʻia nā reira. ʻUa tiʻa paha i tōna mau pipi iho ʻia huri ʻē atu i te ʻōfaʻi menema. I vai atoʻa iā Rātaro te rāveʻa i muri aʻe i tōna faʻaoraraʻahia, ʻia tiʻa mai nāna iho. ʻUa tiʻa atoʻa iā rātou e tauturu atu iāna ʻia tātara i te ʻahu menema. ʻĀreʻa rā, tei te Mesia te pūai e te mana nō te faʻatiʻa mai iā Rātaro. Tē feruri nei au ē, tē hinaʻaro nei te Faʻaora iā tātou ʻia rave hope roa i te mea e nehenehe tātou e rave, i reira ʻoia e rave ai i te mea e haere iāna anaʻe. ʻUa ʻite tātou ē te faʻaroʻo i te Fatu iā Ietu Mesia e parau tumu nō te ʻohipa, e ʻaita te mau temeio e faʻatupu i te faʻaroʻo, nā te haʻapaʻoraʻa rā i te ʻevanelia a Ietu Mesia e faʻarahi mai i te faʻaroʻo. ʻOia hoʻi, e tupu mai te faʻaroʻo nā roto i te ʻohipa parautiʻa. ʻIa tītau anaʻe tātou ʻia ora parautiʻa noa nā roto i te raveraʻa i te ʻohipa, i te haʻapaʻoraʻa i te mau fafauraʻa, e riro atoʻa rā ia tātou nā roto i te tauturu a te Fatu ʻia huri ʻē i te mau ʻōfaʻi e vai ra i niʻa i tō tātou ara tiʻa mā te haere mai i niʻa nā roto mai i te ahoaho. ʻA tītau ai te Fatu ia tātou ʻia rave anaanatae tātou i te mau mea atoʻa i roto i tō tātou mana, ʻa haʻamanaʻo ē, e tuʻu mai ʻoia i te tauturu e hinaʻarohia. Nāhea tātou e huri ai i te mau ʻōfaʻi e patu ai i niʻa i tōna papa? E nehenehe tātou ʻia peʻe i te mau aʻo a te mau perofeta. Hōʻē hiʻoraʻa, i te ʻāvaʻe ʻātopa i maʻiri aʻe nei, ʻua faʻaitoito mai Peretiteni Nelson ia tātou ʻia haʻapaʻo i tō tātou iho ʻiteraʻa pāpū nō Iesu Mesia e tāna ʻevanelia, ʻa haʻa nō te reira, ʻa aupuru i te reira ʻia tupu i te rahi, ʻa faʻaʻamu i te reira i te parau mau, ʻeiaha e haʻaviʻiviʻi i te reira i te mau haʻapiʻiraʻa hape a te mau tāne vahine tiʻaturi ʻore. Mai te mea e faʻariro ʻoutou i te haʻapaʻariraʻa tāmau noa i tō ʻoutou ʻiteraʻa pāpū, e ʻohipa rave mātāmua roa e hiʻo ʻoutou, e hiʻo maitaʻi i te mau temeio e tupu mai. E nehenehe tātou e nā reira. Nāhea? ʻUa parau te Fatu, tei iāna tāʻu ra parau, e ʻua haʻapaʻo ʻoia i taua parau ra, ʻoia tē hinaʻaro mai iāʻu. E tē hinaʻaro mai iāʻu ra, e herehia mai ʻoia e tāʻu Metua ra, e here hoʻi au iāna, e faʻaʻite atu hoʻi iāna iāʻu iho. E nehenehe tātou e tātarahapa i te mau mahana atoʻa, e haere ʻia ʻoaʻoa noa i mua. E nehenehe tātou e nā reira. Nāhea tātou ʻia ueue atu i te mau mea e ruʻuruʻu nei tātou? E nehenehe tātou e ruʻuruʻu mātāmua roa i te hope roa ia tātou i tō tātou Metua i te ao ra e i tāna Tamaiti Iesu Mesia. ʻUa haʻapiʻi mai Elder Christofferson, e aha te puna nō tō tātou pūai morare e pae vārua, e mea nāhea tātou e fāriʻi i te reira? ʻO te Atua te puna, nā roto i tā tātou mau fafauraʻa iāna e tae atu ai i taua pūai. E faʻateitei ia tātou ʻia fafau anaʻe tātou e tāvini iāna. E nehenehe tātou e nā reira. ʻA huri ʻē atu i te ʻōfaʻi, ʻa haere mai i rāpae, ʻa tātara e tuʻu atu iāna ʻia haere na. Parau aʻo, faʻaueraʻa, e fafauraʻa, e nehenehe tātou e nā reira. ʻUa fafau mai ʻo Elder Holland, e tae ʻoiʻoi mai te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa e maoro te tahi atu, e te tahi atu ā i te tiʻafaʻahouraʻa. Nō rātou rā e fāriʻi nei i te ʻevanelia a Iesu Mesia e tae mai hoʻi te reira. I te pae hopeʻa roa nō reira, ʻa faʻaitoito e ʻeiaha e mataʻu, nō te mea tei pihaʻi iho vau ʻo te Fatu ia ʻoutou na, ʻo teie tōʻu ʻiteraʻa pāpū i te iʻoa o te haere mai ā, ʻoia hoʻi ʻo Iesu Mesia. ʻĀmene. Even Jesus Christ. Amen. How grateful I am to have served with such wonderful men and women of God, young men and young women presidencies. I love them and their families. ʻUa here roa ia rātou i tō rātou ʻutuāfare. Tau matahiti i teie nei, i muri mai i tāʻu ʻohipa i teie nei i te fare ʻōmaitaʻi, mātou e hoʻi i tō fare i New York City, ʻua pārahi au i te tahi vahine tei hiʻo mai ra i tāʻu parau pāpaʻi. E ui mai ʻoia, tē tiʻaturi nei ʻoe i te Mesia nā ʻō turavau ē. I tō māua ʻāparuraʻa i teie turavau, e noʻo mai ʻoia i tōna ārea fenua Tinitō nō te rave i te ʻohipa i roto i te tuhaʻa o te parau ʻāpī ihiʻa noa haʻa i New York. ʻUa ani atu au iāna, ʻua ʻite ānei ʻoe nō te aha vau e Teretiano e tiʻaturi ai i te Mesia? ʻUa pāhono noa mai ʻoia, mā te ani iāʻu ʻia faʻaʻite atu vau iāna, ʻia faʻaʻite. Terā rā, i tōʻu parauraʻa atu iāna, ʻua tupu mai te tahi ʻohipa i roto i tōʻu feruriraʻa. Terā taua taime mātāmua e tātara atu vau ē nō te aha ʻo te Teretianoraʻa i te vai te tahi mātau-ʻore-hia e au, e teitei i tōna ʻite mārama. ʻEita e tiʻa iāʻu ʻia parau ē, tē peʻe nei au ia Iesu Mesia nō te mea ʻua hinaʻaro ʻoia ʻia māuiui, ʻia pohe ʻoia nō tāʻu mau hara. E maere paha ʻoia, e pohe ānei ʻo Iesu? ʻEita ānei e nehenehe i te Atua e faʻaʻore i te hara e te tāmā i tā tātou mau hara, ʻia ani anaʻe tātou iāna? E nāhea ʻoutou e pāhono atu i taua uiraʻa ra? Nāhea ʻoutou e faʻataʻa atu i te tahi hoa? Te mau tamariʻi i te feiā ʻāpī, e nehenehe ānei ʻoutou e ani atu i tō ʻoutou mau metua, ʻaore rā tō ʻoutou faʻatere i muri mai, nō te aha ʻo Iesu i pohe ai? E te mau taeaʻe, e te mau tuahine, e manaʻo paraparau tōʻu ia ʻoutou. Taʻa noa atu ai te mau mea tāʻu e manaʻo nei, e ʻua ʻite maitaʻi au i te mau haʻapiʻiraʻa tumu o te ʻĒtārētia, tōna tuaʻāʻai, tāna mau ture, e tē vai atu ā e peretiteni tei au i taua taime ra, te pāhonoraʻa i te mau tumu o te faʻaroʻo e ʻaita hoʻi i reira. I taua mahana ra, ʻua faʻaoti vau i te tūtonu atu i niʻa i te mea faufaʻa roa aʻe nō te ora mure ʻore. Nō reira, ʻua parau atu au i teie nei hoa ʻāpī, e vārua tō tātou, ʻāmuihia tātou i te hōʻē tino, e ʻo te Atua te Metua o tō tātou nei vārua. Faʻaʻite au iāna ē, ʻua ora tātou i tō tātou Metua i niʻa i te raʻi, hou ʻua fānauhia ai tātou i roto i teie nei ao tāhuti. Nō te mea ʻua here te Atua iāna e te tāʻatoʻaraʻa o tōna mau tamariʻi, ʻua fānau mai ʻoia i te tahi ʻōpua nō tātou ʻia fāriʻi, i te hōʻē tino tei au i te hōhoʻa o tōna hanahana, ʻa riro mai e tuhaʻa hōʻē ʻutuāfare, e ʻia hoʻi tātou ʻia fāriʻi ʻoaʻoa mure ʻore tō tātou nei ʻutuāfare mai tāna i rave iho. Terā rā, parau atu ra vau, e fārerei tāua e piti patu i roto i teie nei ao. ʻA tahi te pohe o te tino, ʻoia hoʻi te taʻa-ʻē-raʻa tō tātou tino e tō tātou vārua, ʻua ʻite iho ā ʻoia e pohe tātou pāʻatoʻa. Te piti, te pohe o te vārua, tō tātou taʻa-ʻē-raʻa i tō tātou Atua, i tō tātou mau hara, te mau hape, te mau haʻamāuʻaraʻa i tāhuti, e te faʻaātearaʻa ia tātou i tōna hanahana. ʻUa fāriʻi atoʻa ʻoia i te reira. Parau atu vau iāna ē, nā te ture e ʻo te parau-tiʻa i haoraʻa. Nā te ture mure ʻore e ani i te hōʻē utuʻa mure ʻore e ʻaufau nō te mau taʻata atoʻa nō tā tātou mau hara, e ʻaore rā te ʻōfatiraʻa i te mau ture a te Atua, e ʻaore rā te parau mau, e ʻaore rā e ʻore tātou e hoʻi nō te ora atu i roto i tōna hanahana. E ʻore te reira e tiʻa. ʻEita te Atua e nehenehe e ʻāpeʻe i te parau-tiʻa. ʻUa māramarama ʻoia i te reira. Terā, ʻua ʻoʻi ʻoia i te haruraʻa i te Atua, ʻua ʻī atoʻa ʻoia i te hāmani maitaʻi i te aroha, e te hinaʻaro rahi ʻia noaʻa ia tātou te ora mure ʻore. Faʻaara atu ra vau iāna, e tōʻu hoa, ē tē vai nei te tahi ʻenemi faufau i te ʻino, te pihaʻaraʻa nō te ʻino e nō te haʻavare. Tei ʻaro ia tātou. Nō reira, te vetahi, e vai ra te hopeʻa ʻore, e te mana pūai Atua ra, tei pāruru i te mau faʻaʻeimaraʻa, e te mau patu atoʻa, e hinaʻaro ia i te faʻaora ia tātou. I reira, ʻua hōroʻa atu vau iāna te parau ʻāpī, te parau ʻāpī nō te ʻoaʻoa rahi nō te mau nūnaʻa atoʻa. I aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore e pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa ra te ora mure ʻore. ʻUa faʻaʻite atu vau i tōʻu ʻiteraʻa pāpū i tōʻu hoa, e tē faʻaʻite nei au iā ʻoe, e ʻo Ietu Metia taua Faʻaora ra, e ʻua tītauhia ʻoia ʻia māuiui, ʻia pohe, e ʻia tiʻa faʻahou mai tōna tāraʻehara. Nō te faʻaora i te ao tāʻatoʻa i te pohe tāhuti nei, e nō te hōroʻa i te ora mure ʻore i te Atua, e tō tātou mau ʻutuāfare, te tāʻatoʻa o te hinaʻaro i te peʻe atu iāna ra. Tē faʻaʻite ra te Buka a Moromona ē, nā reira te Atua, i roaʻa hoʻi iāna te rē i te pohe, e ʻua roaʻa tō te Tamaiti mana, ʻia tiʻa iāna ʻia riro ei ārai nō te mau tamariʻi a te taʻata nei. ʻUa ʻī ʻoia i te aroha e te auahi. ʻUa motu iāna te mau tāʻamuraʻa nō te pohe, ʻua rave i niʻa iāna iho i tā rātou mau ʻohipa ʻiʻino, e tā rātou mau hara, e ʻua faʻaora ia rātou, e ʻua haʻamaha i te tītauraʻa a te parau-tiʻa. Te ʻēʻa tā te Atua i heheu mai, e faʻahepohia tātou nō te peʻe ia Ietu ʻia fāriʻi i te ora mure ʻore, e parauhia e te reira te mau haʻapiʻiraʻa tumu o te Metia. E tītauhia te faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, e tōna tāraʻehara, te tātarahaparaʻa, te bāpetizoraʻa i roto i te ʻĒtārētia, e te fāriʻiraʻa i te hōroʻa o te Vārua Maitaʻi, e te tūtavaraʻa e tae roa i te hopeʻa. ʻUa hōroʻa atu vau i teie mau faʻanahoraʻa e tōʻu hoa. Terā rā, teie te tahi mau ʻēʻa tei haʻapiʻihia mai e te mau perofeta e te mau ʻāpōsetolo, e nāhea te haʻapiʻiraʻa tumu o te Metia tē nehenehe e haʻamaitaʻi i te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi a te Atua. ʻUa haʻapiʻi te Peretiteni Nelson, e pūai rahi tō te haʻapiʻiraʻa tumu viʻiviʻi ʻore a te Metia. E taui te reira i te oraraʻa o te feiā atoʻa tei mārama i te reira e ʻimi i faʻaʻohipa i te reira i roto i tōna oraraʻa. ʻUa haʻapiʻi ʻo Elder Uchtdorf, te pūai nō te feiā ʻāpī, e itoito i te faʻaʻiteraʻa i te haʻapiʻiraʻa tumu o te Metia, e tītauhia ʻoe ʻia māʻiti ʻia au i te reira. ʻUa haʻapiʻi atoʻa Elder Renlund, e tītau tātou i te mau mitionare nō te faʻaʻohipa i te mea i anihia ia rātou, ʻia haʻapiʻi atu, ʻia rave, ʻia faʻaʻohipa te haʻapiʻiraʻa tumu o te Metia i roto i tō rātou oraraʻa, e haere i mua, e ʻia mau pāpū i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa. E hōroʻa i te haʻapiʻiraʻa tumu i te feiā, ʻo te tūtava ʻaore rā te feiā tē manaʻo ʻē ʻore rātou nō roto i te ʻĒtārētia, nō te mea ʻua tauturu i te reira ia rātou. Mai tā Elder Todd Christofferson faʻaʻite, ʻua pohe ʻo Ietu Metia nōʻu, e ʻua aroha ʻoia iāʻu. Te mau metua, ʻia tūtava anaʻe tā ʻoutou mau tamariʻi i te parau tumu o te ʻevanelia, e ʻaore rā te mau haʻapiʻiraʻa a te perofeta, please, pātoʻi i te mau parau ʻino huru rau atoʻa, e ʻaore rā te mau activité pororaʻa ʻonoʻono, te ʻĒtārētia, e ʻaore rā e te mau tiʻa faʻatere. Teie faʻaitiraʻa, pārururaʻa, te hiʻoraʻa e nehenehe te reira e riro mai ei fifi i roto i te roaraʻa o te tau nō te haʻapaʻoraʻa o tā ʻoutou tamariʻi. Te tano hoʻi o te parau i niʻa ia ʻoutou, i hinaʻaro ai ʻoutou i te pāruru, e ʻaore rā te ʻōpaniraʻa tā ʻoutou mau tamariʻi faufaʻa roa, e ʻaore rā te faʻaiteraʻa i te tahi mau tāpaʻo nō te haʻapaʻariraʻa. Terā rā tāʻu mai nei ʻo Jane, e ʻo Voice, ʻua ʻite māua i tō māua ʻiteraʻa i te haʻapiʻiraʻa atu i tā ʻoutou mau tamariʻi herehia. Nō te aha tātou e hinaʻaro ʻonoʻono ai ia Ietu Metia, e nāhea tātou e faʻahōhoʻa i tāna haʻapiʻiraʻa tumu ʻoaʻoa, ʻo te reira ʻo tā tātou e haʻapaʻari maitaʻi e faʻaora iāna. ʻA faʻafāriu anaʻe rātou i niʻa ia Ietu Metia, ʻoia tō rātou pāruru parau-tiʻa e te Metua. ʻUa haʻapiʻi mai te ʻāpōsetolo ra ʻo Ioane, ʻo tei tāpeʻa tāmau ra i te parau a te Metia, tei niʻa iāna ra te Metua e te Tamaiti. Nō reira, te ao nei, tō tātou ia ara, ʻia haere noa mai te hōʻē o tō, e ʻere teie tāna parau i haʻapiʻi. ʻAita e maoro aʻe nei, ʻua tere atu māua ʻo Jane i roto i te mētēpara i reira ʻo Mōte i te faʻatiʻaraʻa i te ʻōfiofio i mua i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera. ʻUa tohu te faʻaiti e faʻaorahia rātou i te pātiahia i te ʻōfiofio taʻe roa, ʻia hiʻo noa atu rātou i niʻa i taua ʻōfiofio ra. ʻIa tāpeʻa anaʻe tātou i te parau tumu o te Metia i mua ia tātou, e nā reira atoʻa te perofeta a te Fatu ʻia faʻaora ʻoia i te mau nūnaʻa atoʻa. ʻA taʻa noa atu i te pātiaraʻa, ʻaore rā te taʻe roa, ʻaore rā te faʻaitoitoraʻa, e ʻite tātou te mea e vai ra i roto i te mea mai te parau pohe rahi. ʻEiaha ia tātou e tīpeʻe i te feiā i te anotau tahito ra, e i teie nei tau. Teie nei e faʻaorahia terā rā auē hoʻi ē, nō te mea ʻaita rātou i tiʻaturi e ora hoʻi rātou. Tē haʻapāpū nei te puta o Moramona, inaha teie te ʻēʻa mau, ʻaita atu e ʻēʻa, e ʻaita atu e iʻoa hōroʻahia mai i raro i te raʻi, e tiʻa ai te taʻata e faʻaorahia i roto i te pātireia o te Atua, e i teie nei, inaha, ʻo teie te haʻapiʻiraʻa tumu o te Metia. I taua ahiahi ra i New Jersey, tē faʻaʻite nei au nō te aha e hinaʻaro ai tātou ia Ietu Metia e tāna haʻapiʻiraʻa tumu, e hōroʻa mai te reira nōʻu i te hōʻē vahine ʻāpī, e hōʻē taeaʻe ʻāpī. ʻUa noaʻa ia mātou i te maruhau, i te haʻapāpūraʻa, i te ʻiteraʻa pāpū o te Vārua Maitaʻi. E ʻoia mau, ʻua ani iāna i te faʻaʻiteraʻa i te taʻata ʻāpeʻe iāna, e ʻia tāmau ʻoia i te paraparau i tā tātou mau mitionare. ʻUa ʻoaʻoa roa ʻoia i te reira. Nō reira, e mea faufaʻa roa ʻia faʻaʻitehia teie nei mau mea, tō te ao nei, tē faʻaʻite nei te puta o Moromona, ʻia here, faʻaʻite, e ani manihini mai ia tātou e haʻaputuputu ia ʻĪteraʻera i roto i tā tātou mau ʻāmuiraʻa e te mau ʻutuāfare. ʻIa ʻite rātou ē, e ʻore e tiʻa i te hōʻē taʻata ʻia pārahi i mua i te aro o te Atua maori ra i roto i te mau mea maitaʻi rahi, i te aroha, e te haʻapiʻiraʻa tumu o te Metia moʻa, i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. The ancient prophet Enoch. E taʻata faufaʻa rahi te perofeta tahito ra ʻo Enoha, tei faʻahitihia i roto i te Faufaʻa Tahito, te haʻapiʻiraʻa tumu, e te mau fafauraʻa, e te puʻe taoʻa rahi, nō te faʻatiʻaraʻa i te ʻoire nō Tiona. I roto i te faʻatiʻaraʻa te papaʻiraʻa moʻa nō te piʻiraʻahia Enoha ia Tāvini, tē parauhia nei ē, ʻua faʻaroʻo aʻera ʻoia i te reo nō te raʻi mai, i te nāʻōraʻa mai, e Enoha, tāʻu tamaiti, ʻa tohu na i te feiā, e ʻa parau atu ia rātou ʻa tātarahapa, nō te mea ʻua faʻaʻetaʻeta rātou i tō rātou ʻāʻau, e ʻua turi tō rātou tariʻa ʻia faʻaroʻo, e ʻaore tō rātou mata e ʻite i te ātea. E ʻa faʻaroʻo aʻera Enoha i te mau parau, ʻua tīpapa ihora ʻoia i raro i te fenua, e ʻua parau atura i mua i te Fatu, nā ʻō atura, nō te aha hoʻi i ʻite-au-hia mai ai au i mua iā ʻoe na, e tamaiti ʻāpī hoʻi au, e ʻua au ʻore mai hoʻi te mau taʻata iāʻu, e taʻata reo maumau vau, e nō te aha hoʻi au i riro ai ei tāvini nō ʻoe? E hiʻo maitaʻi na ē, i terā taime nō te piʻiraʻahia Enoha ia Tāvini, tōna ʻite pāpūraʻa i tōna faito navaʻi ʻore, e tōna mau paruparu. ʻAita e hape ē, i terā taime, terā taime, ʻo te reira atoʻa te manaʻo mai ia Enoha i roto i tā tātou tāviniraʻa i roto i te ʻĒtārētia. Tē tiʻaturi nei rā vau ē, te pāhonoraʻa a te Fatu i tā Enoha tāparuraʻa, e mea māramarama ia, e tano ia tātou tātaʻitahi i teie mahana. E ʻua parau atu ra te Fatu ia ʻEnoha, ʻa haere atu e ʻa rave i tāʻu i faʻaʻau ia ʻoe. E ʻaita te hōʻē taʻata e pātia noa atu ia ʻoe, ʻa haʻamāmā i tō ʻoe vaha, e faʻaʻīhia ia, e nāʻu e hōroʻa atu i te parau. Inaha, tei niʻa iho tōʻu Vārua ia ʻoe, nō reira e faʻatiʻa vau i tā ʻoe mau atoʻa mau parau, e haere ʻē atu te mau mouʻa mai mua atu ia ʻoe, e tīpū ʻē atu te mau ʻānāvai pape i tō rātou taheraʻa. E ei roto ʻoe iāʻu nei e pārahi ai, e ei roto vau ia ʻoe, nō reira, ʻa haere mai nā muri iho iāʻu. I te hopeʻa ʻua riro mai ʻEnoha ei perofeta pūai mau, e ei mauhaʻa i roto i te rima o te Atua nō te faʻatupu i te ʻohipa rahi. ʻAita rā i haʻamata mai te reira. ʻAita, i te roaraʻa o te tau ʻua faʻarahihia tōna ʻaravihi, ʻa haʻapiʻi ai ʻoia ʻia pārahi i roto, ʻia haere nā muri iho i te Tamaiti a te Atua. Tē pure pāpū nei au nō te tauturu a te Vārua Maitaʻi, ʻa feruri ʻāmui tātou i teie parau aʻo i hōroʻahia ia ʻEnoha e te Fatu ra, e aha tō te reira auraʻa nō ʻoutou e nōʻu nei i teie mahana. Tē faʻatae nei te Fatu Iesu Mesia ia tātou tātaʻitahi te aniraʻa ʻia pārahi i roto iāna. Nāhea rā paʻi tātou i haʻapiʻi e i te pārahi i roto iāna? Tē faʻaʻite nei te parau pārahi te vairaʻa pāpū, ʻaore rā ʻāueue ʻore, e te tāmau noa raʻa mā te fati ʻore. ʻUa parau Elder Holland ē, e pārahi ʻo te ʻohipa ïa e faʻaea, e faʻaea rā, e a muri noa atu. ʻO te piʻiraʻa ïa te parau nō te ʻevaneria i te mau taʻata atoʻa i roto i te ao nei, ʻa haere mai, ʻa haere mai rā, nō te faʻaea roa mai, ʻa haere mai mā te pāpū e te faʻaʻoromaʻi, ʻa haere mai tāmau noa atu, nō tō ʻoutou maitaʻi e te maitaʻi o te mau uʻi atoʻa e nā muri mai ia ʻoutou. Nō reira, e pārahi tātou i roto i te Mesia, ʻia vai pāpū, e ʻia vai ʻāueue ʻore tātou i roto i tā tātou pūpūraʻa i te tāraʻehara, e i tāna mau ʻōpuaraʻa moʻa, i te mau taime au, e te au ʻore. E haʻamata tātou i te pārahi i roto i te Fatu nā roto i te faʻaʻohiparaʻa i tō tātou tiʻamāraʻa ʻia māʻiti, nō te rave i niʻa ia tātou i tāna toto, nā roto i te mau fafauraʻa i te mau ʻōroʻa o te ʻevaneria i faʻahoʻihia mai. Tō tātou tūʻatiraʻa fafauraʻa i tō tātou Metua i te ao ra e i tāna Tamaiti tiʻa faʻahou e te ora, ʻo te puna hope rahi ïa nō te hiʻoraʻa ātea, te tīaʻiraʻa, te mana, te hau, e te ʻoaʻoa vai maoro. ʻO te niu papa paʻari atoʻa ïa, i niʻa iho tātou e patu ai tō tātou oraraʻa. E pārahi tātou i roto iāna nā roto i te tūtava tāmau noa raʻa i te haʻapūai i tō tātou iho tāʻamuraʻa fafauraʻa i te Metua e i te Tamaiti. E hiʻoraʻa te pureraʻa mā te manaʻo āteate i te Metua mure ʻore, nā niʻa i te iʻoa o tāna Tamaiti here. E faʻahohonu ïa te reira, e haʻapūai hoʻi tō tātou tūʻatiraʻa fafauraʻa ia rāua. E pārahi tātou i roto iāna nā roto i te rave mau raʻa i te faʻaʻamuʻa i te mau parau a te Atua, a te Mesia. Haʻafātata te haʻapiʻiraʻa tumu a te Faʻaora ia tātou, te mau tamariʻi nō te fafauraʻa, iāna rā, e parau mai te reira i te mau mea atoʻa e tiʻa ia tātou ʻia rave. E pārahi tātou i roto iāna nā roto i te faʻaineine pāpūraʻa nō te ʻōroʻa moʻa, mā te hiʻopoʻaraʻa i te feruriraʻa i tā tātou parau nō te fafauraʻa, e mā te tātarahapa āteateraʻa. Te rave tiʻamāraʻa i te ʻōroʻa e faʻaʻiteraʻa ïa i te Atua ē, ʻua ineine tātou i te rave i niʻa ia tātou i te iʻoa o Iesu Mesia, e i te tūtava nō te haʻamanaʻo noa iāna, e a muri noa atu. I muri mai i terā taime poto nō te rave i terā ʻōroʻa moʻa. E pārahi tātou i roto iāna nā roto i te tāviniraʻa i te Atua, ʻa tāvini ai, e ʻaupuru ai tō tātou mau taeaʻe e mau tuahine. ʻUa parau te Faʻaora, ʻia haʻapaʻo ʻoutou i tāʻu ra parau, e vai herehia atu ʻoutou e au. Mai iāʻu i haʻapaʻo i te parau a tāʻu Metua ra, e tē vai herehia nei ā vau e ana. E rave rau rāveʻa tāʻu i faʻaʻite poto na, e rave rahi hoʻi rāveʻa e pārahi ai tātou i roto i te Faʻaora. Tē ani nei ā vau ia tātou tātaʻitahi, e pipi, ʻia ani, ʻia ʻimi, ʻia pātōtō, ʻia ʻapo mai nō tātou iho, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, i te tahi atu ā mau rāveʻa maitaʻi nō te faʻariro i te Mesia ei pū nō tō tātou oraraʻa, i roto i te mau mea atoʻa tā tātou e rave. Te parau fafau a te Faʻaora i tōna feiā ʻāpeʻe, e piti ïa tuhaʻa, mai te mea pārahi tātou i roto iāna, e pārahi ʻoia i roto ia tātou. E nehenehe mau rā ānei i te Mesia e pārahi i roto ia tātou, e iāʻu nei, tātou tātaʻitahi e te taʻa ʻē hoʻi? Te pāhonoraʻa i te uiraʻa, e pūai ïa. I roto i te Puta a Moromona, tē ʻite nei tātou i te parau nō te haʻapiʻiraʻa e te faʻaʻite pāpūraʻa a Alama i te feiā veve, tei faʻahaʻehaʻahia nā roto i tō rātou mau ʻati. I roto i tāna haʻapiʻiraʻa, ʻua faʻaau ʻoia i te parau i te hōʻē huero, tei tītau-roa-hia ʻia tanu ʻia aupuru. E ʻua faʻahōhoʻa ʻoia i te parau mai te ora, te mitioni, e te tūtia tāraʻehara a Iesu Mesia. ʻUa parau ʻo Alama, ʻia haʻamata i te tiʻaturi i te Tamaiti a te Atua ē, e haere mai ʻoia nō te faʻaora i tōna ra mau taʻata, e e haʻamāuiuihia ʻoia, e e pohe hoʻi nō te haʻamatara i tā rātou mau hara, e e tiʻafaʻahou mai ʻoia mai te pohe mai, ʻia tupu te tiʻafaʻahouraʻa, e tiʻa atu te mau taʻata atoʻa i mua iāna, ʻia haʻavāhia i te mahana hopeʻa, e te mahana haʻavāraʻa, mai te au i tā rātou mau ʻohipa. E teie faʻahōhoʻaraʻa a Alama i te parau, ʻa feruri na i te tūʻatiraʻa faʻaūru tāna i faʻaʻite i muri iho. E i teie nei, tē hinaʻaro nei au ʻia tanu ʻoutou i teie nei parau i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. ʻIa haʻamata aʻera te reira i te ʻoru, ʻa aupuru i te reira nā roto i tō ʻoutou faʻaroʻo. E inaha, e riro te reira ei tumu rāʻau i te tupuraʻa i roto ia ʻoutou e tae noa atu i te ora mure ʻore. E haʻamāmā mai te Atua i tā ʻoutou mau hopoiʻa nā roto i te ʻoaʻoa i tāna ra Tamaiti. E e tiʻa ia ʻoutou ʻia rave i te mau mea atoʻa mai te mea e hinaʻaro ʻoutou. Te huero e tūtava tātou i te tanu i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻo te parau ia. ʻOia hoʻi te ora, te mitioni e te haʻapiʻiraʻa tumu a Iesu Mesia. E aupuruhia te parau nā roto i te faʻaroʻo, e riro mai ia te reira ei tumu rāʻau o te tupu i roto ia tātou, e tae noa atu i te ora mure ʻore. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te tumu rāʻau i roto i te ora maʻarihi? E nehenehe te tumu rāʻau e hiʻohia ei faʻahōhoʻaraʻa nō Iesu Mesia. E aʻu mau taeaʻe, e aʻu mau tuahine, tei roto ānei te parau ia tātou? ʻUa pāpaʻihia ānei te mau parau mau o te ʻevanelia a te Faʻaora i niʻa i te papa taʻata ra i te ʻāʻau? Tē haere ra ānei tātou, e tē riro maite ra ānei tātou mai iāna te huru? Tē tupu ra ānei te tumu rāʻau nō te Mesia i roto ia tātou? Tē tūtava ra ānei tātou i te riro ei taʻata ʻāpī i roto iāna? Pēnei aʻe nō terā faito pūai e te temeio i faʻaūruhia e Alama e ui. ʻUa fānau-vārua-hia ānei ʻoutou i tā te Atua ra? ʻUa fāriʻi ānei ʻoutou i tōna hōhoʻa i roto i tō ʻoutou nā mata? ʻUa ʻite ānei ia ʻoutou teie tauiraʻa rahi i roto i tō ʻoutou nā ʻāʻau? E haʻamanaʻo noa na tātou i te arataʻiraʻa a te Fatu ia Enoha. Ei roto ʻoe iāʻu nei e pārahi ai, e ei roto vau iā ʻoe. E tē parau pāpū nei au, e parau te parau fafau a te Faʻaora ē, ei roto ʻoia ia tātou, e tē vai nei te reira nō te mau mero atoʻa o tāna ʻĒtārētia e faʻahoʻihia mai. ʻO te haʻapaʻo i te fafauraʻa. ʻUa aʻo te ʻāpōsetolo Paulo i te feiā faʻaroʻo tei fāriʻi i te Fatu, e haʻapaʻo ā ʻoutou i tāna. Te haereraʻa i roto e nā muri i te Faʻaora, e faʻaitiraʻa ia nō e piti hiʻoraʻa o te tiʻaraʻa pipi. ʻA tahi, haʻapaʻo i te mau faʻaueraʻa a te Atua. E te piti, haʻamanaʻo e faʻatura i te mau fafauraʻa moʻa o te tūʻati ia tātou i te Metua e i te Tamaiti. ʻUa parau Ioane, teie te mea e ʻite ai tātou ē, ʻua ʻite tātou iāna, ʻia haʻapaʻo tātou i tāna parau. ʻO tei parau ē, ʻua ʻite au iāna, e ʻaore ʻoia i haʻapaʻo i tāna parau, e haʻavare ʻoia, ʻaore te parau i roto iāna. ʻO tei haʻapaʻo rā i tāna ra parau, ʻua maitaʻi roa mau ā te hinaʻaro o te Atua iāna. ʻO te mea ia e ʻite ai tātou ē, tei roto tātou iāna ra. ʻO te parau ē, tē ʻati ra ʻoia iāna, e faʻaau ʻoia i tāna iho haereʻa ē, mai tāna atoʻa ra te huru e tiʻa ai. Tē piʻi nei Ietu ia tātou tātaʻitahi, mai peʻe mai, e ʻa haere mai nā muri iho iāʻu. Tē parau pāpū nei au ē, ʻia haere tiʻa atu tātou i mua mā te faʻaroʻo, e mā te haere i roto i te marū o te Vārua o te Fatu, e haʻamaitaʻihia tātou i te mana, te arataʻiraʻa, te pāruru, e te hau. Tē faʻaʻite nei Alama i te parau nō te tahi tāparuraʻa iti a te Fatu i te mau vārua ora atoʻa. Inaha tē faʻatae mai ra ʻoia i te parau aniraʻa i te mau taʻata atoʻa, ʻoia hoʻi tē faʻatorohia ra te rima o te aroha ia rātou ra, e tē nā ʻō mai ra hoʻi ʻoia, e ʻa tātarahapa, e e fāriʻi au ia ʻoutou. ʻA haere mai ʻoutou iāʻu nei, e fāriʻi ʻoutou i te māʻa nō te tumu rāʻau nō te ora. ʻOia ia, E ʻamu ʻoutou i te pane nō te ora, ʻe e inu hoʻi i te mau pape nō te ora mā te tiʻamā. Tē haʻapāpū nei au i te hopeʻa roa ʻino o te tāparuraʻa a te Faʻaora. Tē hiaʻai roa nei ʻoia e haʻamaitaʻi i te taʻata tātaʻitahi, i tōna maitaʻi rahi, ʻe tōna aroha. Te taʻata ʻo tē ora, ʻo tei ora na, ʻe ʻo tē ora mai i niʻa i te fenua nei. Tē fāriʻi nei vetahi mau mero o te ʻĒtārētia ē, e parau mau te haʻapiʻiraʻa tumu, te mau parau tumu, ʻe te mau ʻiteraʻa pāpū i parau pinepinehia nei mai teie atu poropiti o te pū ʻāmuiraʻa, ʻe i roto i te mau ʻāmuiraʻa ati aʻe te ao nei. Terā rā, tē tāfifi nei paha rātou i te tiʻaturi i te mau parau mure ʻore i roto i tō rātou oraraʻa taʻa ʻē, ʻe tō rātou vairaʻa. Tē tiʻaturi nei rātou mā te manaʻo āteate, ʻe tē tāvini maitaʻi nei hoʻi, terā rā, ʻaita tō rātou tūʻatiraʻa fafauraʻa i te Metua ʻe i tāna Tamaiti i riro atu ra ei ʻohipa ora, ʻe te faʻataui i roto i tō rātou oraraʻa. Tē parau fafau atu nei au ē, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e tiʻa ia ʻoutou ʻia ʻite, ʻe ʻia putapū i te mau parau mau o te ʻevaneria tāʻu i tāmata i te faʻaʻite atu ia ʻoutou. ʻOutou tātaʻitahi, ʻe te taʻa ʻē hoʻi. Tē faʻaʻite nei au ē, ʻo Ietu Metia tō tātou Faʻaora here ʻe te ora, ʻe tō tātou tāraʻehara. Mai te mea ei roto tātou iāna, ei roto ïa ʻoia ia tātou. ʻE ʻia haere tātou i roto, ʻe nā muri iāna, e haʻamaitaʻihia tātou nō te faʻahotu i te māʻa e rave rahi. ʻO tāʻu ïa i parau pāpū nei, i te iʻoa moʻa o te Fatu Ietu Metia. ʻĀmene. At the conclusion of the conference, we Nā te ʻōpaniraʻa i te ʻāmuiraʻa, tē faʻatae atu nei mātou i te māuruuru rahi i te feiā atoʻa tei ʻohipa itoito nō te faʻaineine i teie pureraʻa. Māuruuru i te feiā tei aʻo mai, ʻe te feiā tei hōroʻa mai i te mau hīmene. Tō tātou taʻata aʻo hopeʻa, tō tātou ïa perofeta, te Peretiteni Nelson. By singing, I know I muri mai iāna, e ʻōpani mai te pupu hīmene mā te hīmene ʻUa ʻite au tē ora nei tōʻu Fatu. Hōroʻa-mai-hia te pure hopeʻa e Elder Ojediran nō te 70. E faʻataimehia te ʻāmuiraʻa. My dear brothers and sisters, Mau tuahine, ʻua faʻaʻamuhia tātou i te māʻa vārua i te roaraʻa o teie nā mahana e piti. Mea nehenehe mau te mau hīmene a te pupu hīmene. ʻUa riro te feiā tei paraparau mai ei mau mauhaʻa nā te Fatu. Tē pure nei au ʻia ʻimi ʻoutou i te Vārua Maitaʻi nō te arataʻi ia ʻoutou i roto i tā ʻoutou tuatāpaparaʻa, ʻa hiʻo ai ʻoutou i te mau parau mau i haʻapiʻihia nā niʻa atu, ʻua hāpono-mau-hia mai te reira mai te raʻi mai. Hōʻē hepetoma mai te mahana, ʻo te Tāpati Pāta ïa. Teie te haʻamoriraʻa faʻaroʻo faufaʻa roa aʻe nō te mau pipi nā Iesu Mesia. Te Pāta te tumu rahi tātou e faʻahanahana ai i te Noera. The Come, Follow Me lesson this week will prompt you to study mai te haʻapiʻiraʻa Mai Peʻe Mai nō teie hepetoma ia ʻoutou ʻia tuatāpapa i te tomoraʻa hanahana o te Faʻaora i Ierutarema, tāna tāmāraʻa i te hiero, tōna māuiuiraʻa i roto i te ʻāua nō Tetemane, tōna faʻatātauroraʻa, tōna tiʻafaʻahouraʻa hanahana, ʻe tōna mau fāraʻa mai i tāna mau pipi i muri aʻera. ʻA ʻoaʻoa i te mau ʻīrava moʻa, ʻe ʻa ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa e vai ra nō te haʻamāuruuru i tō tātou Metua i te ao ra nō te tonoraʻa mai i tāna mau tamaiti fānau tahi. Maoti Iesu Mesia, e nehenehe tātou e tātarahapa, ʻe e faʻaʻorehia tā tātou mau hara. Maoti ʻoia, e tiʻafaʻahou tātou tātaʻitahi. Tē ani manihini atoʻa atu nei au ia ʻoutou ʻia tuatāpapa faʻahou i te ʻāʻamu o te fāraʻa mai o te Faʻaora i te ʻāti Nephi, ʻe i te fenua ʻAmerika, i roto i te 3 Nephi. Tau taime riʻi nā mua aʻe i taua fāraʻa mai, ʻua faʻaroʻohia tōna reo i rotopū i te nūnaʻa, tae roa atu i te mau parau tāparu. ʻAita ānei ʻoutou e fāriu mai iāʻu i teie nei, e ʻia tātarahapa hoʻi i tā ʻoutou mau hara, e ʻia faʻafāriuhia mai, ʻia faʻaroʻohia ʻoutou e au ra? Inaha, ʻua faʻatorohia atu vau tōʻu nei rima nō te aroha ia ʻoutou na. E ʻo ʻoia ʻo tē haere mai iāʻu nei ra, ʻo tāʻu ïa e fāriʻi. E au mau taeaʻe, e au mau tuahine here, tē faʻatae atoʻa mai nei Iesu Mesia i te reira aniraʻa manihini ia ʻoutou i teie mahana. Tē tāparu nei au ia ʻoutou ʻia haere mai iāna ra, ʻia tiʻa iāna ʻia faʻaora ia ʻoutou. E faʻaora ʻoia ia ʻoutou i te hara mai te mea e tātarahapa ʻoutou. E faʻaora ʻoia ia ʻoutou i te ʻoto e te mataʻu. E faʻaora ʻoia ia ʻoutou i te mau pēpē o teie nei ao. Noa atu te huru o tā ʻoutou mau uiraʻa, ʻaore rā tō ʻoutou mau fifi, e ʻitehia te mau pāhonoraʻa i te mau taime atoʻa i roto i te oraraʻa e te mau haʻapiʻiraʻa a Iesu Mesia. Haʻapiʻi hau atu nō niʻa i tāna tāraʻehara, tōna here, tōna maitaʻi, tāna haʻapiʻiraʻa tumu, e tāna ʻevanelia i faʻahoʻi-faʻahou-hia mai nō te faʻaora, e nō te faʻaoraraʻa, faʻaora. ʻA fāriu atu iāna ra, ʻa peʻe iāna. ʻO Iesu Mesia te tumu e patu ai tātou i te mau hiero. Tōna fare moʻa tātaʻitahi te reira. Te raveraʻa i te mau fafauraʻa, e te fāriʻiraʻa i te mau ʻōroʻa fafā nō i roto i te hiero, e te haʻafātataraʻa i pihaʻi iho iāna i reira, e hōroʻa mai te reira ia ʻoutou i te mau haʻamaitaʻiraʻa o te ʻore e nehenehe i te tahi atu huru haʻamoriraʻa i hōroʻa mai. Nō reira tātou e ʻimi ai i te mau rāveʻa atoʻa ʻia roaʻa ʻōhie te mau haʻamaitaʻiraʻa o te hiero i tō tātou mau mero nā te ao atoʻa nei. I teie mahana tē ʻoaʻoa nei au i faʻaʻite atu ia tātou i tā tātou mau faʻanahonahoraʻa nō te patu i te hōʻē hiero ʻāpī i roto i te mau vāhi tātaʻitahi i muri nei. Guatemala, Peru, i Peretiria, i Peretiria, i Firipino, i Firipino, i Initonetia, i Purutia, i Kanada, i Tarifonia, i Tarifonia, i Mituri, i Carolina, i Virginia, e i Pennsylvania. E au mau taeaʻe, e au mau tuahine here, tē faʻaʻite pāpū nei au ē, tē arataʻi nei Iesu Mesia i te mau ʻohipa o tāna ʻĒtārētia. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, te rāveʻa hōʻē roa nō te fāriʻi i te ʻoaʻoa e tiʻa i te vairaʻa, ʻo te peʻeraʻa ïa iāna. ʻUa ʻite au ē, tē pou mai nei tōna mana i niʻa i tōna mau taʻata haʻapaʻo i te fafauraʻa. ʻUa faʻaʻahuhia tātou i te parau-tiʻa e te mana o te Atua mā te hanahana rahi. ʻO tōʻu ïa ʻiteraʻa pāpū, e tōʻu tāpaʻo here ia ʻoutou tātaʻitahi. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Our most Tō mātou Metua here i te raʻi. I te hopeʻa o teie hopeʻa hepetoma rahi nō te ʻāmuiraʻa rahi, ʻua ʻiro tō mātou ʻāʻau i te māuruuru. ʻUa haʻamaitaʻi mau tō Vārua i tō mātou nei vārua. E ʻua ʻite. Seen the renewer of our goals. I tā mātou faʻaʻāpī, ʻua faʻaʻāpīhia tō mātou ʻāʻau nō tā ʻoe tāviniraʻa. We're grateful, Father, ʻua hia te ʻēʻa nō tā mātou hōpoiʻa. ʻUa māuruuru mātou nō tā ʻoe Tamaiti Iesu Mesia i tāna tūtia tāraʻehara. E ʻua haʻamanaʻo mātou i terā hōroʻa i tō te ao nei. ʻA faʻahanahana ai mātou i te Pāta. Māuruuru nō te mau poroʻi tā mātou i fāriʻi i teie hopeʻa hepetoma. E ʻua tupu mai te mau uiraʻa, e ʻua tae mai te mau heheuraʻa. Māuruuru nō tō mātou nei perofeta here, ʻo te Peretiteni Nelson, nō tōna ea maitaʻi, nō tāna faʻatereraʻa, e nō tōna here iā ʻoe, e nō tā ʻoe tamaiti, e nō tōna here iā mātou, tā ʻoe mau tamariʻi. ʻUa māuruuru mātou nō te Peretiteniraʻa Mātāmua e te mau ʻāpōsetolo, nō tō rātou here i tā ʻoe tamaiti, nō tō rātou hiʻoraʻa maitaʻi. Tē ani nei mātou iā ʻoe, e te Metua, ʻa haere mātou i rāpae i teie fare nehenehe, ʻia ʻāpeʻe mai tō Vārua, ʻia muri iā mātou, ʻia pūai mātou, ʻia fāriʻi mātou i te pae o tā ʻoe tamaiti, ʻia haere mai te au i te mau manaʻo tā mātou i putapū. Tē pure nei mātou nō tō ʻoe mana, nō te mana ʻia peʻe i te mau manaʻo i tae mai. E tē ani nei mātou ʻia tāmau noa tā mātou tautoʻoraʻa, ʻa tuatāpapa ai mātou i te mau haʻapiʻiraʻa a Iesu Mesia. Tē tāparu nei mātou iā ʻoe i tō aroha, ʻia haʻamaitaʻi mai ʻoe i te mea hinaʻarohia e mātou, i niʻa i te ʻēʻa nō te parautiʻa. I teie nei taime, tē tāhōʻē nei mātou nō te pure nō rātou tē hinaʻaro i tā ʻoe tauturu. Tē pure nei mātou nō te ʻāpōsetolo Jeffrey R. Holland e tāna vahine i teie taime. ʻIa tae tō ʻoe pūai i roto iā rāua. Tē pure nei mātou nō rātou tē hinaʻaro i te tauturu, i te faʻaora. ʻIa tonohia te mau veʻa. ʻIa faʻaorahia rātou, ʻia haʻaputuputuhia rātou i nā pae e piti o te pāruru. Māuruuru nō teie hopeʻa hepetoma, ʻua here mātou iā ʻoe, e te Metua, ʻua here mātou i tā ʻoe Tamaiti, ʻua ʻite hoʻi mātou ē tei roto iāna mātou e ʻite ai te pūai, te hau, e te tīaʻi. ʻIa haʻamaitaʻi mai ʻoe iā mātou, ʻia rahi atu ā tō mātou faʻaroʻo i tā ʻoe Tamaiti, ʻia tiʻa mātou ʻia haere i te ʻēʻa nō te parautiʻa, ʻoia hoʻi te ʻēʻa nō te fafauraʻa. ʻIa tiʻa mātou ʻia hoʻi i mua i tō ʻoe nei aro. Nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Teie ïa te haʻapurororaʻa o te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea Tāpati nō te 193raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻEperēra a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa Nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia, ʻua haʻapaʻohia mai te hīmene e te pupu hīmene o te fare menemene i Temple Square. ʻUa faʻaterehia mai teie haʻapurororaʻa e te taiete Bonneville Distribution. ʻUa ʻōpanihia te hāmani faʻahouraʻa, te haruharuraʻa, te pāpaʻiraʻa, e te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o te faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore.